Onde taiyo obwate gotera kwaye ere arato aratoturisa chinkoro. Igo ndoche ng'a onde taiyo ere obwate gotera nonya mbabere nonya mbatato, sasawa. Igo ntagete gosuka korwa aiga. Igo ntagete gosuka korwa aiga. Ing'ende abanto barwa bosongo ase William amenyete. Onye bacha aa, William alifanya kazi nzuri sana, abanto baria ba bosongo mbamobwatesia, onye onde ore aa. Naye ore. Kisii town baria bare bosongo batokorera egasi engiya. Um, abana bangoge monyimbo bamura bamwabo family engima Abageni baito, abanto bonsi be chingencho mbare mbare, welcome. Eigo ng'a inka more enyangi ya Sir Charles Ngugi Monyimbo. Igo nataka kobaa omwelekeo ase tokogenda gochia. Ngugi ne clan elder. Ngugi Nabwo iga belonge to Papa Mokatoliki, igo nomokatoliki, Omokristiani, ngoge ne politician, ngoge ne retired civil servant, ngoge nomonto ore very cultural, ngoge nomonto omuya, ngoge nomonto bw'abanto. Igo baria bonsi bacha korera ngoge, tokwanere egento ekio, we'll all talk to those things. Igo abana iga tokobarangeria, moroche time, moroche ense buna ere weather, abakwanera barabe abange, when we tell you 2 minutes, it means that. Ntwancheti kogora abanto makondo, twe control tweka ntwo, tokore tokore omoyega oyo. Igo bono tiga ng'iranire ekondo gochia ase organizing secretary abarangeri buna akobarangeria. Inche ngokwana Peter Moochi, eango tu ngoge monyimbo. We grew together, we went to school together, so nabo nde competent okwana amang'ana aye. Thank you very much. Noyo nise moke, rogongo, nkwaya, robera, otanchi, robera, eh, Eraeli bono antebie, Rebeka, Rebeka tang'ana aa, robera chiraini iga buna baria bagokora na gochaka. Straight iga rioka, gocha turisa sisi, ro. Mambo hayo Bwana kweli yanishangaza. Mambo hayo Bwana ndugu kweli yanishangaza. Magonjwa ya kutisha, mauaji ya kila aina, haya yote yaonyesha kuja kwake karibu. Magonjwa ya kutisha, mauaji ya kila aina, haya yote yaonyesha kuja kutisha, mauaji ya kila aina, haya yote yaonyesha kuja kwake karibu. Baba twaomba utusamehe, uturehemu, tuingie mbingu moja. Baba twaomba utusamehe, uturehemu, tuingie mbingu moja. Yoeli moja tatu yasema, uyaonayo haya. Yoeli moja tatu yasema, uyaonayo haya. Myaambie watoto wenu, wakaambie watoto wao, haya yote yafikie na kizazi kijacho. Myaambie watoto wenu, wakaambie watoto wao, haya yote yafikie na kizazi kijacho. Yoeli moja tatu yasema, muyaonayo haya. Yoeli moja tatu yasema, muyaonayo haya. Myaambie watoto wenu, wakaambie watoto wao, haya yote yafikie na kizazi kijacho. Myaambie watoto wenu, wakaambie watoto wao, haya yote yafikie na kizazi kijacho. Baba twaomba utusamehe, uturehemu, tuingie mbingu moja. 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 Twasaba, twabeba, mabera, toyesoe enga enya. Twasaba, twabeba, mabera, toyesoe enga enya. Twasaba, twabeba, mabera, toyesoe enga enya. Eh, ng'aki tokobatebia nabo okobung'a enkoro egocha ang'ake bono. Mwana gotegerera ekero chinyoni chigotera? Mwaraboka maambia mwategerera chinyoni. Nonye amariogi amange ababugia bakorusia arari ase chinyoni. Enyoni negento kiogokumia ekero oraire ero yachorire omwosi. Naintwe tiga tobwekane igo. Mbuya mono sana. Eh, kobakona gocha Rebeka oria orenge bweka Rebeka echinde ngocha chire echinde ngocha chire baadaye bono Rebeka naire alafu buna tokona kogenda iga omong'ina motego nora ng'ina moke Charles onde baikaransete nere amosende gocha iga asinde onye momoroche ande oyi moisike omwa omotonu momondetere gocha Rebeka kwaberire odi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio hai wacha tupungiane mkono. Bwana asifiwe. Eboria oyu oyo mino more nere ninkiora moe Yesu. Ebiro byariro mugakondera ochire. Aye eboria oyu oyo mino more nere utapea Mungu nini? Mupe roho yako. Karibuni. Drive lies on the beat. Thank you. chinkobi noo tore amatanga? Risabiki eri rende nario riring'ere. Mbuya mono mogisani. Eh, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Eh, kwa sababu ambao hatutaepuka ekiagera amatanga nare amasabiki ngomioka are asande abalimu mbare aa. Can you tea? Yeah. Please. Leta abande batenene iga basaliuti ebakogoika inchera bagatega naye bweka ogwakwana. Ekiagera abalimu bare aa ngocha tore Kuppet esauri yabo bakomioka ase. Please call them bacha mosaliuti you give one word. Mbuya mono omoteneneri bw'omoyega oyo iga ase engencho y'ogotonyorera ribaga, marieta nkorokwa Esther Nyabayo, nde omonyakerogo o Kenya National Union of Teachers Gucha Branch, ase abana ba marehemu bagosoma, nabo bagosomigwa within Gucha Branch. Bono igo ntagete mbe omweng'e mono, ntebe twachire go celebrate ehiro. Omogaka oyo igo otokunire obogima bwaito, kera omonto ore aiga namanyete buna amokunire obogima bwaye. Igo rende nomogaka orenge omaana mono, ntwarengerereti ng'a nkoenda arenge ching'aki echi, lakini Nyasae okorire ogwancha kwaye. Nkorangeria inde ebikundi, nkorangeria gocha aiga mokoba abenge mono, gokwana ntori gokwana amang'ana mange. Ntagete korangeria ase Madam Margaret agosomia Nyagesa PH. Onye representative ere oro please amokoba abango. Kibakona gocha ria Nyachuba mobe ang'e ase oyominto Davis agosomia. Ria Nyachuba yambase St. Angela's inchu bwensi iga, inchu, inchu mwensi amo igo. St. Angela's ase Madam Lucy agosomia, Madam Lucy nere omo deputy principal bwe esukuru eyio please. Aba iga narangire chisukuru chiabo omogocha na abalimu abwo bacha baakwa chibicha na abalimu bamwabo. Igo Madam Lucy, Madam Margaret, Omwalimu Davis, Elicha, moche gocha. Chisukuru echi narangerie nchiyo. Wako? Hawajafika? Oo. Ah, tiga ng'ire ribaga eri korangeria oyominto Margaret omodelegate Omwalimu Sacco na abakiare bao. Inchuo gocha. Margaret, Mwalimu Sacco delegates. Okay, oria ogosomiria ambase inchu gocha, madam riambase, sukango gocha iga aba riambase, mwakwibicha na madam. Baria bare goaka chibicha timaeti ase mwachi gochia. Turn this way. Sawa sawa. Mbuya mono, kwana ring'ana eri. Madam, thank you so much chairperson Ken Yuti ase ogotoa ribaga. Aba iga bachire gochia aria esukuru ya Mbase. Na intwe twarerire na Madam Elita ore deputy yane, oyo ogokwana akorokwa Evans Yoge, nere omohead teacher Riambase. Otherwise omogaka Sachangoma, Nyasaye tiga amobeke ase agiya, naende nomonto orenge bw'amasikani na efamily Davis totagete kogotebia ng'a rema kabisa. You take up the responsibility and you are up to the task. Igo twagosabera amaya. Thank you madam. Mbuya mono mwalimu, mwalimu Sacco Margaret. Mbuya mono ase ribaga riria mwalimu Sacco oyo iga nanga mogotwara. Mbuya mono ase okonyora ribaga, inche David Nyandika, omodelegate bw'emenwa oyo Margaret Mato, omodelegate o Kiobeg, oyo Otegera, omodelegate o Igare, omodelegate omonene kabisa tokorokwa chairman Gusii Mwalimu Sacco, tanyareti goika, nacha aiga juzi, akarera na efamiri, rero iga anyorire esabari gochia Nairobi. Bono rende abateba pole ase efamiri, ong'achire busato, rende efamiri enywere nonya emache, chiri busato nachio echio. Mbuya mono ase ogototegera. Kobwata chibesa echi mbuya mono ase eng'encho chisukuru chiri twarangeria bataracha oyo ominto Davis na abarimu bari bande nabo gocha twakwe ebicha na na KNUT ekero nkoreta KEPSHA Sameta sub county oyo ominto omochairman namorora aria mobe bwango KEPSHA Sameta. KEPSHA. Abarimu mwabagura mokonda chipindi. Mbuya mono. Nani? Hizo picha endelea kupiga. Unajua hata wakiingia wawili wewe piga piga. Sitata kukosa. KEPSHA yonsi echegocha manya ko baribaga Ah, KEPSHA Nyacheki njwa wakwibicha KEPSHA Nyacheki sub county terena Nyamache. Okay. Nyamache, Nyamache sub county. Mbuya mono, mbuya mono. Nyamache sub county North Gachaki. Narwanire ase eng'encho ya okoba bwango. Bono korwa iga, iga tonyore omochairman akwane. Mbuya mono ase ribaga yogokwana akorwa William Nyakweba omosekretary o KEPSHA Nyamache sub county naba bakira aha n'abaticha ba Nyamache sub county bakire kwa mwalimu David Pole Davis Pole ase ogosira kwa tata omwabo tomate ng'a chingaki tichiyo aba nabo baraikira iga abaticha mora moroche motwa iga n'abande nchera bare. I don't know, twala twakwana rieta rioka ntagete ntogokwana rieta twakorere iga abo togosalutie tosalutie twensi yamano jambo Kenya nimekuona hapo. Thank you so much yamano. Mbuya mono ase okoba abeng'e Sameta sub county. Sameta sub county please njwa iga baadaye. Sameta sub county. Thank you mbuya mono munyakero waito bwe union yetu ya Gucha branch. Sameta ba teacher ba Sameta barakaindirio nyamo oroka ngosuka gocha iga gose majority ncherere gocha tigango mbae ribaga ase abwo bachira just few tobwate Mr. Nyangwesi. Mbuya mono sana chairman Nyangwesi Barosie Kiungo Ngidioka Primary. Secretary KEPSHA Sameta sub county. Mbuya mono ase ribaga naende pole ominto Davis ase ogosiria tata omino mogaka Sanchez ensi batoneri nyanda ndiganya sato korwa Albanus Ondieki omwe teacher metengero naende omosekretary Sameta sub county. Yabona timu nere tokanyete ye welfare nabwo ase etimu inande Madam Margaret oinande brother ya Yesirete ero motresera Margaret Okwaning mwae teacher Nyagesa. Nanje nari kwira ribaga eriga abasani Gatoe mwae teacher Ria Nyachuba oinande osirete the dear dad Momto Davis tusalimie. Mbuya mono chairman yona Nche Davis Ombasa Munyimbo inche omwana omonene gosa Charles Nguge gose ori momaete muna changomo nche ndo omwedi teacher. Kiachuba DOK Primary nakabere Nyamache lakini nga transfer muna chisukuru chiko igoro. Asante sana ase ogocha. Mbuya mono, naende nere ore omotresera ase Kepsa iga are mokwerera soon. Che Reuben Ongori, my teacher Riobora, omo chairman Kepsa, Samita sub county, Brother Davis and the family members baria twarashaire nabarabwo before when we came, otogoteba ng'a accept this what has come though it's painful as human beings nogwancherana. Gosarigwa kifo ni lasima. Igo lasima twensi noo torochi. Kwani hapa ya Samita sub county, aba director baito, buna gwacha naende okaegwa emeremo ende yande ya gotresera, ntogwanchete buna Samita, otwachire tokogotebia ng'a koranche omwana ominto ancherana, timu ende egwerife yancherere gocha, mochairman mbabwate ebahasha yaito buna Samita, igo naende maybe nabo toranyore ribaga rinde much later. Mbuya mono chairman. Mbuya mono ase okoba omweng'e, tiga ndangerie welfare, eh, mobabe mbuya mono. Eh, igo natenena kwa niaba y'abarimu ba main zone Nyamache, Maji Mazuri Emenwa, ase Madam Elita na Davis bare members, abarimu bare members more than 200, nabo bare amo nainwe, aya atakeire gokorwa ntokore pole sana. Mbuya mono, another welfare, thank you. Nori tore ase amatanga na abakwaniri mbuya more. Ewelfare korwa kionyo kiobegi zone ya KK welfare members turesara namorora iga aria Josephine Ogega are rogoro aria oria Kirioba mo chairman mbuya mono sana tokwane nere later naende ntenerete ekiombe nkero kia heads ewelfare ntorore Davis later mbuya mono pole Davis na abande. Mbuya mono twakorire aba no officials ba KNUT bagocha branch aiga tobwate omo woman rep Madam Wencelas okoboko igoro tobwate omo vice chairman Mr. Onyuok our brother assistant executive secretary Mr. Michael Toto omo treasurer oito okorokwa Michael Nyarango nimbwate apology ya Madam Lucy taigeti koba amo naintwe Mr. Davis Madam Lucy iga abwate omorwaire kang'ana baba amo naintwe bono kwa niaba ye branch ekero omo executive secretary ataiyo omo assistant agokwana igo ndaire rikonde eri iga ng'e omo treasurer akwane one word omo secretary akore mbuya mono. Mbuya mono omochairman ase ribaga. My brother Davis, Madam Margaret, mwensi baria more abarimu korwa efamiri eye buna inche, natebire pole sana. Pole ase okorara kwa omogaka, Nyasae oria omorete ase obosio bw'ense, naende nere omorangereti. Ntagete koungana nabande kobatakera amaya bonsi efamiri eria omogaka atigire magega. Bono natebigwe ng'ire ribaga eri, ndangerie omo executive secretary ore aa, omo assistant executive secretary, akwane kwa niaba ya omo executive secretary. Mbuya mono ase ribaga, Madam Chair. Eh, nkagerete twaikeire iga. Igo ndatebe pole sana Mister Munyimbo on behalf of the branch. Omwana nara Omwana nara oyocha nomwana, please, omwana nara okorera, koranche inchuo mwoyio omokonye, nchara yamorire, thank you. Igo igo togoteba pole buna eunion, Mister Davis, eh, Madam Erita, na abalimu bande bonsi abaminto baria bao Madam Miriam na abande, Twatebire pole sana, monyimbo gose a teacher, omoremi na kera egento. Twasirire omosemi omonene, lakini Nyasae oikirie engaki yaye iga. Tiga ndwe apology yoyominto Isaiah, eh, efunction ere babwate, I am sure taraika, but ngoicha are. Oyominto Moturi, our assistant treasurer, iga are between igare na igaa. Igo understand Mister Mo nani Mister Muturi is on the way. Ase eng'encho ye weather tiga ng'ikeri iga tosabe togenderere nomoyega obe omoronge. Mbuya mono mwenyekiti nawesa enderea. Eh, mbuya mono madam nyabayo mbuya mono ase etimu eye iga kwaretire mbora moroche omosongo ombwata oyo ogasirete okoborwa omonto nairire onye monyene taiyo igo tokomotuta nonye nkare ngotoka barenge ase chi chindobe ase omorero ore gwotwa oyo gotoka ororo onye monyene taiyo omonto omwao gakoira Naende toroche okirire kiri. Bono iga eh, nonye twanagete abagambi baito babe abake omoiso, abamura bamwabo mot- bamwabo monyimbo banakoba tayari ekero nkorageria Madam Ken, abachifu retired mbarabu, bono program eyio nkaete nabo okonyegenda iga ere, Indangerie abamura aba. Abaitaganyeti bang'ina, oyo okare korera. Abang'ina nabwo bakonyora abana. Bono nyuma ntarakwana, abachifu baito bakorire emeremo bakabaritayire, togosaba totwere amate naintwe toikere oo, nabo bare ase egati yaito. Chief Mogoi, Chief Henry kamoranchane inchu, one word, egere ng'e omogambi oyio onde, toenane rikonda ase eng'encho yabetereiri. Bagambi mbabwate mang'ana amange iga bakoria. Mbuya mono ase ribaga Master of Ceremony, marieta engoro kweneria nyang'au. Retired Senior Chief elokesheni eye ya Pas Central korwa omotienyi o sita, serikali nyantebi ng'a emiaka yane yaikire igo nintumogete buna retired. Efamiri ya Munyimbo Charles igo mbatebi ng'a tiga Nyasae abarende, tiga Nyasae abagate chingaki echi arure ase oboiko bw'ense. Tata Nyasae nere okorua. Naende ekero omonto akong'anya agosira buna omoaka monyimbo, Nyasae tari holiday arenge. Tiga Nyasae abarende abanto baye be chinse chinchera chionsi engaki eye y'obokong'u. Na inche Peter Mogoi, senior retired chief o Igare, naritayire emiaka ene yaerire gochia magega. Na inche nkoira ribaga eri iga ndete pole yane gocha ase omochie o Charles Ngoge, omwalimu na abana bamino, na efamiri engima, goteba pole. Omogaka oyo iga nomogaka orenge bw'eraha enene, buna marogoba egesa ngategerera buna akobugia egetureria akabugia boire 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 boire. Igo rende otwacha aa koba kirori nomogaka orarire na koremia efamiri kiagera omogaka oyo gakorete egasi ya serikali emiaka emenge akaritaya naende nabo ararete obwate esiko yaye. Igo ngoteba pole ase efamiri. Thank you. Mbuya mono abagambi aba ritayire okorora ng'a okoritaya nokuya. Ebiina biatonyarire chiofisi mbono more abake chief Henry motakeire gocha emeremo. Bono nkorenta nde omogambi oyochire gotororesia apa Central oyominto Peter Maxwell Oyaro koruturwa Masige East. Chief karibu. Yano madam ase eng'encho ribaga marieta ane naro aye mwaigure inde senior assistant chief Turo sub location in Masige East. Nachire ase amagombo amanene ndete engoro yane ase enka eye ase eng'encho y'ogosira buna omwanchwa omogaka Ngoge. Nditi buna ababasi eh, twasiriri eNaison Opiga omonto orenge ementor, omwalimu, etrainer Oyo bwa esiko amo na advice y'eng'encho enene. Mwalimu monyimbe amo ambodi goteba pole ne efamiri yaino tiga Nyasaye ababe abaagate chingaki echi iga more ase obokendu obonge. Abebeso ibere omostari eyemo omostari o kabere Abebeso eyemo omostari o kabere egoteba obuya na omorembe na obwanchani na amaseseneko abatunyanane korwa magega mpaka neno ekamwanyorera aya amakong'u. Nyasaye abe amo nainwe mwensi. Mbuya mono omorwoti. Nabo nainche ntagete goteba eng'ora ase engencho y'omogaka oyo, oyobeire koba omwarimu oito, omosemi omonene. Mbuya mono. Gokwana nare natebi ng'a omogambi Chavasi oikire aa. Ng'ai ore omogambi inchuo ngocha. Ah, mbuya mono sana Madam Senior. Ah, Samuel Etangoro Kuchapas Kauza, Acting Chief pa Central. Ah, riche mbwaterete eke kipindi eke. Mbuya mono sana madam ase efamily ya omogaka Munyimbo pole, ah, Davis pole na efamily yaino kwa jumla. Koba yechisa na amang'ana ande, etotebe ng'a ni Nyasae atobwate ase tokore omoyega oyo buya ase ogwancha kwa Nyasae. Thank you madam. Mbuya mono omogambi. Bono nabo nare goteba ng'a omogaka oyo obeire omwalimu obene korwa nasoete emeremo over 20 years, iga arenge chief advisor yokogotebia eki obwenerete gokora. Igo rende twasiria omosemi omonene, totagete goteba efamiri y'omogaka monyimbo omwalimu Davis na abamino, Omonene tiga abaremi chingaki echi obokendu, buna riria twacha togakwana, naende Nyasae nagenderete kobaagata. Omonene takobatiga, ekiagera agoteba ng'a baria batabwati abaise na abang'ina bache asende. Bono Yeso, Nyasae, nere okoba tata omino, nere okoba mama omino. Igo tiga Nyasae agenderere kobaremia na kobarwanerera. Etware gocha na Madam ACC one Veronica Bilo, Lakini oikanchera omodisi omorangeri. Bono oirana, naende buna achire naende ontebirie ntaraika naende otebire madam kampa kento nkere kegotagete. Naki ekoera twasaba ribaga gaki ase eng'encho ekobetereria. Bono timaeti nki twarangererigwe, naki ekoera twaganetie tobere aa nainwe mpaka tokore amasisi, mpaka omwesimigwa ache tomwariganie, lakini bono yabetereire. Igo tiga Nyasae abaremi. Mosangererekane omogima, baria mwacha pa Central ase ogocha gotoreresia enchera Omonene abarenta, naende abairanie ase amaabera aye. Omonene abasanie ase erieta ria Yeso Omotooria. Marieta Jane Yobesh, inde omo Senior Assistant Chief, Nyoera Sub-location stroke Kegochi Sub-location. Mbuya mono. Onye tari emiaka Abachifu aba mbakwaneti bwango iga? Ee, igo ntagete koira ribaga eri iga, bono mbange iga. Ekero Pastor Ochoki arure aa, amasabiki mobe tayari ekero Pastor Ochoki arure aa, moche gocha iga. Pastor, onye ogocharoka iga epastor bori igo tari buya. Eh, alafu omwana oyo ere nairire igo ogocha kongoria. Inche nagotebia, ekiagera naende ong'anchire sana. Pastor. Abake na abanene nonye tore ase amarwa tiga mbakwanie ng'a bwakire buya, mbuya more. Ase amarieta enkorokwa Pastor Ochoki, igo nde omopastor Gotori District, SDA, ase omorisia William Omwange are omorisia oito. Baria barwa gotoria aria nyange na ng'ai more, onye moramotende mokore iga, narore barisia aria. Mbuya mono nabarete goteba William, pole sana, na abana bamino, monyimbo namomanya, Nyasae omotimokirie, ekero totebe ng'a Nyasae nere bwancha ayio. Gosaba ande, aroo tosabe. Gosaba tore, Omotongi Tata Nyasae, Omwana, Omoika Omochenu, mbuya mono ase engencho ye rituko eri iga, mbuya mono ase engencho y'obuya bwao, twachire aiga koba kirori ng'a omosomba oo otimokire. Bono omoyega ogendererete, oyotenenere goika oerire buya, naboigo abanto bao bagocha ase engencho y'okoremia enka eye, obe amo nabarabwo. Twasabire na kwegena ase ekero Yeso Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Nyasae abasesenie. Mbuya mono, mbuya mono Pastor ase okogenda bwango iga. Amasabiki onsi pi inchuo gocha iga ntobwate oyomo abakwanere manu mosariuti. Alafu Mbora moroche buna abageni bachire, aye tokorora ng'a inche ng'a ng'a tiga mbere iga omogeni ekerasi, ing'aki bono motagete iga. Nimanyete buna momanyete, momanyete. Abamura baria baito bare nyuma aria, ebirogo mbire nyunka, mobirete gocha. Mobirete gocha. Emwanga gocha oyo ocha bweka. Inturende gocha iga. Please, intagete mong'o oyomo. Sawa sawa. Igo inu inchuano gocha. Intugocha, intugocha kabisa. I know you are many. You are many. Gekuna gocha. Robera aiga, robera aiga, monyimone risabiki rinene na narorio inu mwachira abange mono. Tuka robera muna mokweroberia na bari bataraikerania mba negwa gontebi ng'a mbatebi ng'a bari bataraikerania momaete amang'ana ayio. Eh, igo mwaigure. Batebire ng'a inche nomonto omuya igo bono nyigwere na inche. Mware koba muri korobera iga abanto babakore buya iga kabisa. Mwabere tayari? Ng'a bono oria ogokwana gocha. Nomaete gokontrol abanto bao? Eh? Yango. Omonkwana aragotokonyire sana. Erieta rioka Eh, erieta inche nkorokwa Pingwa Nyamuri Mogadishu, the chairman top, top 6 Salaam Club Kenya. Mbuya mono. Eh, togende ng'ora, totegerane, totegerane please. Totegerane please. Togete ong'echite eh, eh, nataka okonye chingaki chinyororo. Change korwa. Inche nyabuto toto nincho kengerekani koruriga na gukina mikorio togaretia amaiso buna ekero gakabeka amagoro ekare Amarieta Simba wa Masambani na kurusenga nyaisero. Jengore kuna Charles Aaron Musuwaka. Sauti Mogirango okirigitio manyene omweki wa bakione. Omgochokoro bwa moja Jefferson Atuti korwa Nyakuria Base mara Nairobi mara Mombasa. Charles Nyabutakiri enguba y'abana. Oyo mpingo barosio nchirie kweba chinse mone nchegare rya kirungu. Speaker etari kieni nimesa rimura maruja ne mbise ya kurwa wasweza kiongeti nere speaker etari kieni utana wakana. Nairobi Sami Onyango Chogoo kutoka South Mugirango, mchezaji akulipwa kutoka Amua Salaam Club. Jose Mugambi Kurunyonjo. Kilio cha haki kitumbua kimeingia mchanga. Senda magogo nkuruma gwa North Mugirango. Inyamara mabeya kuruma basikio. Mburu inere murama isiba. Ekere neti gwaki yabwatire koruchirichiro ebikaranga murama isiba njirichiro akorara. Sasuta Julius Oncho Kiaria Turugete. Marieta Gladys eta chiri kurwe mesa. Itare kontinere senator mfu. Atiso murata babu korwa basunyang'ande nandi nenjogo. Owarumbane korukio begi omubachi amandasi marondomo bakorukisa mucha nyango boda boda stage korubondonya Korgo siaganya ganja e chairman yechi radio omwenga to vice chairman top 6 Salaam Club Kenya. Aini wapi nyoni koranta na mogonto. Obito bwa base kabile tukina kubitoria eh. Rondesa makori mwenye morise korwa matoge mugongo. Mutuleti Moses Tenge korwa North Mugirango. Kansora Johnson Yondeyo korwa Nyateki Busigi Nyamakorobo. Osora kiriminge korwa emenwa. Oya bubone korwa emenwa. Sokoro Mariari korwa Morenda Morenda. Dr. Peter Nyaore Bate Mamu. Daktari wa ujenzi Robert Swa Bukeira Umoja North Mugirango. Vincent Nyangalesi korwa emenwa Pine Masone. David Mambo Gega Suneka City. Mbona nyawo mwawa chondo orio bitina bitandete ko bitumbe. Gonzali umwante mfrengi ya nusuru. Denis Nyambane kurusemo chia kabosi. Aba nabagende chinyange korusinya chi'ekesimba endaka. Bernard Onyamoragira, Mama Gusii Salam Club, Magwago. David Nyabuto Kioga korwa Ogembo Highway Salaam Club. Oyo mbara nere tangitisa frara nyaosikara makuru nyamwisi komia nyaosia kwamba tu siro koroka nyoli bali original. Rutuke mume gobi korugara chabakase edieta no bosabi. Esibani ngoge chaki potere kurwege tu. Evangelist Rebecca Sigi nyakorara gekongo. Ogwese koruki basi. Omoremi bwe chinsobosobo korwa ontanchie controller choasiombane. Sakal magol mogienga korwa nyamaruma. Muhania gangu deposit. Elewe Thomas Omambia korwa Highway Salam Club Ogembo. Mary Nyaboke nyangaresi kornyamuta embolu. Anyeke barabara korwa omote notumugiranga. Eyarokire Samuel Nyapeni korwa Karicha Bakasi. Yesu mibandi kitajiri jatenda bataka kisemo chia mtu mesebo ketu masa. Miguna miguna koso nyoni onyoni kurwe kwa dia pas chache. Rutu omoye gesicha koruchinsa machami. Omwaki omoitie kurubo basi gondo ja. Kundi nyambano kibwago ogendo. Basi makara korkisa machaki goigo getu. Chukosese korwa Six Salam Club. Mwana we elimesha kama sikoro basikienyo. Chogo matini koruchinsa machanya koiba. Umuchumbo kanyerere bomachoke chache constituency yake yandisa mulete. Gideon Achika korunkoro South Mugiranga. Dalmas Mukandu koruchichiro onye tori pipo akesabu. Otonondu wawe tangani nere kaisando korkanyere bwa. Evan Siosoro korukionyo Kiaspan. Orito bositi chofre matias. Los batia kachono na grato ikaranga. Koruchinse machiageta omukabiri borogitana egesalo kiaye. Koruba samito mwana gesuguti novita kiriti wasa noveke yare. Suguti eke novita egakini wa ke wasa thank you na sana. Chuya bobasi korwa sasa BH. Oyo nero rio korokuna rafiki wa jembe Francis Magata Masire Kinyari wa Masawekerwo ama wasiri wa jembe. David Oirano Ochuku kurware Chabakas. Gideon kigara korubacha rita riba riba sabike monto momama. Omukasa namba kiando mwana omwabe kwajira kito mbugiranga goto. David Makori Nyanza Seria the Big Five. Joseph Onjonga Posta korukegogi. Mongi na Mary waro no mulisi waro ebimenera bya masabi kisi county. Vincent Momanyi korupai pure ni sei tombo Sospita siago korunyama Kenya mocho korokwendi ekie entereba ya bucha. Ngoru kebegete tai korurangi PH. Edwin Masati korujinsa maja masage nyali bale masaba. Nyankali korukaroka. Pastor Margaret Omoremeri korwa Mokonge Neroi. Sura mbili kiango mumanyi kurumiruka rio chanda retired inspector police. Ya monopole family yongoge mwenyimbo ere twaba makwani miaka mingi. Pia mono. Justus Makori Mogire, fundi namba 10 Kurumokonge. Salamu. Nje ngoro kumaria nyanja amanyarike getambulisho. Mana kale getambulisho nero oyo iga. Oirire mwezi. Marieta nengo kuro kudagira sokega, Kurumakonge ni Jogoo Road, e county Nairobi. Eh tiangwana tukosi naru Nairobi. E na acha botuko, nimbe tingwana. Tiangwana, tiangwana moja. Oh. E na re goteba iga. Eh eka twara tukore eka na ku Nairobi ate Romambia. Nanyora basi na bange bara. Kwanza musiko moro mugwat musiko yo mugo kunga sarome ke muntu onditi. No mu base utatia tande gusingai. Musiko ino muyasa na tumetika torokia ya na ena ni. So amasabiki yonsi pia Nairobi ningai tingo yo mona tigate maega osabande barororo nifo titwate te pole. Negento kende chinyomba chioborari chirega chionsi pi. In fact batubwata siri batubwate siria sa bakonyara sana chinga chingi chiobokongo. So abantu abega tubwate tubali recognize ase emirimo bagokora. Tari rahisi sana kubeka uri tangazo bosa gwatangazo bisa tangazo bosa no ene meti ene amatuko atatu. So nabarabwo twabaira bonsi pi abaroreri bonsi pi bare iga iga, mbuya mono ase egasi mogokora, naende genderera gotobwata ase kera rituko mobase gototiga magega. Na amas. Bas, nabakwanire rogoro namate bwa mbuya more iga? Na inche nkorokwa omoibori Anthony Ragori, ngokora egasi aa Kenyatta University. Rishabiki riane rikorokwa Ngogi Monyimbo riagerire twarerire sana korwa agasirete, Ngogi otare komisia ase amashabiki, Ngogi otare komisia ase kende gionsi twarenge gokora ase Gusii. Kwa niaba y'amashabiki a Nairobi, igo bateba barerire naintwe, barerire nainwe, naende nabarabwo mobainyore ase engencho twensi norogendo tore. Tingotigera iga abwo ase engencho tore abange. Mbuya mono. Patrick Cosmas, Osomba Gesinsi, Secretary, North Mugirango Media Fans. Mbuya mono ase ribaga chairman inche ase amarieta a Nyangare, ninche inde chairman ya North Mugirango. Kwa niaba ya North Mugirango twatebire pole ase efamiri na ase amasabiki a Kisii County. Mbuya mono ase ribaga naende tosike omogaka oo buna twamosikire, na abana baye mogochie imbaratero chiria, naende abana baye morende omong'ina oria. Ntogosaba igo. Mbuya mono Nyasae agosike. Inche tiga ntebe efamiri ya Ngoge Monyimba first of all pole all of you abanto ba media pole abagambi mwensi mora inche one akabeire etimu eye lakini ebesa egankera nkaratiga nkaborinde obogabana. Inche erieta Joel Otiambo Oboro ase omwesimigwa Steve arika kogamba ensemo ya Kabosi Igeno. Asante sana. Abaminto mbuya more. Oyo akorokwa Edward Chege Motuko Ntukoria, ecoordinator yarenge ya Abagusii Salaam Club. Eh, nimbwate abatangasachi baito ba KBC igaa bakwane ekiagera narorire mwairanire magega abande. Eh, mokore bwango erinde omogaka oyo orosire. Komoranche, komoranche, komoranche tore father ochire, totaete gokonya chinsa. Erieta rioka iga basi, na omorari naro otaete gokwana naende kogenda are. Please, come kindly. Original AP James Mogaka, igo omoriki omoke bw'amashabiki Kisii County. Please, please, onye twakwanire, onye gwakwanire gaki nabo kandi oikaranse. Kindly. Ben Holgo omwana matogo korwa chinsemo chia South Mugirango. Ne chingaki ekororekana ense yare korera, korende riire nigo riarera, ko nigo barenge korera risabiki rinene oyominto ng'oge monyimbo. Ase engencho ye ring'ana eri ne chinsa egiateko kiabasabeire omorembe. Mbuya mono, oyo nesemo yomonto ochare omogaro korwa riamorero Rubasi evice chairman ya amashabiki Kisii County. Pole ase his family. Inche nkorora Sakari Murang'a korwa riare epara ime, nere oyo. Please. Abaminto mbuya more? Genda nkorokwa omwalimu Esagasaga mosinto o Rioba, onde chairman ya amashabiki Nyamira County, naende igo onde omwalimu tari nkwebaka bosa igo. Ah, oria twarenge korwa egento keria kiarenge ebahasha oria twabwaterana ng'ai are? Oria obwate erongori y'amashabiki ng'ai are? Oh, eh, mbuya mono. Kwana erieta alafu torue amasha, eh, erongori y'amashabiki abarari bakwane. Ase amarieta igo nkorokwa Henry Omache, omwana o Eunice Nyanchama korwa Nyabisoboki na Bigetai. Ntagete goteba ng'a engora sana gocha enka ya Ngoge Monyimbo ase eng'encho y'ogosira kwaye. Ere nare gotebia omong'ina o Ngoge Monyimbo asoke bosia moe egetoro keria kia amashabiki arwe chinsemo chionsi Nairobi na Gusii ntwasangereria gento geke igo ogosoka gocha inche nkoereri ng'ende inkaranse. Karateri nabwo togende gochia esara abanto barigereretie iga, tari bo? Eh. Ase amarieta, Pingwa Robert Simeka Nyange Simba ya Kenyenya Obisa na Mama Safi Joyce Kerubo Simeka, nekero ekerambauti giaigete bobasi ase Ngoge Monyimbo, igo kiaroche abanto abange baichanete, bagoteba ng'a Ngoge Monyimbo nomuya orenge, na ekerambauti ayio naro kiaroche gekarua gekagenda. Mbuya mono Pastor Kenyansa naro aiga mwarieta ki. Nabakwanire ase Omonene mbuya more mwensi. Pole kwa familia, kwa majina naitwa Pastor Kenyansa. Asante. Basi nainche motegi moseti nkorokwo seito South Mugirango echairman ya mashabiki ya Kisii County tiang'e omoraria aye egroup yende mbuya mono karibu. Nabakwanie mwensi mbuya more. Ritang'ani ntebe pole sana gochia ase efamily. Ase obwango sana igo nacha chinsemo ibere, my sister nasogete omabiria ase omwana okorokwa Hesbon. Igo iga iga atwachire korera omogaka tata. Kabere nacha kwa niaba ya KBC. Ntarachi gokwana nde ujumbe abarari mbare aiga abwo. Igo ngoteba efamilia ya Sir Charles Davis omong'ina otigirwe, na abamino, pole sana, tiga ango Nyasae agenderere kobaagata na kobaremia. Egekogera ng'etigiti y'amakweri, kera omonto iga abwate eticket, rituko rioka toganyete. Tiga ango Nyasae abaremie. Na mbuya mono sana mashabiki aminto, nonya tindaigwete iriato na egetureri buna keria Sir Charles are gotobugeria. Korende twakire buya mono sana ase bonsi pi baria mwarure chingongo ao ao goikerana. Ntokonyara kogenderera tiga ngo omogaka Jeremy Nyarigomboga abaiga nabwo bang'arigetie iga aria KBC nonya nere nabo ateba ng'a goika inche naende enyare korera Sir Charles. Abategereri bane nabakwanire mwensi gaki mbuya more? Baria mbakeba. Abare inse emiaka ishirini na tano mbanyigwete, abange mbaria babware ekiagera nabeire ninche emiaka ishirini na mbili. Bono baria mwensi mwacha iga gaki pole ase ogocha koa omonto monyima oyo bono acha igaa ase eng'encho achete seito gose marasa. Agacha mama, agacha momura ominto, agacha naende bono rende nacha igaa korera goteba ng'a pole sana. Otonyorire buya mono ase ogoika, naende mokoirana moirane buya. Na inche igo nacha korwa minto Florence Nyankabe, omong'ina Nyorosa, omong'ina bw'egavana, kwania abayaminto igo bantebie mbate mwensi pi, Nyasae tiga abasesenie. Amashabiki onsi pi achakora iga, kora iga, kora iga, kora iga. Egere toe nkoigwe monyimba isiko yaye omoerio. Kama okoenda mosesenigwe, tiga nkoigwe monyimba arare buya. Ntege twake ekura teyemo ng'a rara buya, rimo riko buya mono sana. Nyasae tiga abasesenie, oyo nomong'ina bw'egaba nenyomba enene. Eh, mbuya mono. Thank you very much. Onye mwarure epasa yaino, mbuya mono. Eh, igo ntagete kogenda bwango sana. KDDA oria ocha ache gocha, alafu KDDA omo MCA ere gagotigara ake baria bachire moganya nini. Kemsa ngocha are nyuma Sasawa, tiga tobae toigwe nabaro barire alafu culture, culture baria baronchukure kana gocha. Alafu abairi, abairi bono inde ngocha ndo ekero na ekero abakorire ngochi gosoma ande buna mogocha gocha. Mbuya mono ase engencho ye ribaga, naende mbuya mono ase engencho y'amatanga aya. Inche ase amarieta nkorokwa Caleb Geseke, tata Musa akorokwa. Eh, igo ndakwa niaba ya KTDA, Nyamache, under Majani Insurance, gose Britam abande mbanyemaete. So, otore babere, Otwache aiga ase engencho y'omoaka nkobe na omomemba oito ore korua eshare yaye ase ekeombe gekorokwa ng'a Kinga ya Mkulima. So rende ntebie efamiri pole, ntebie omwalimu Davis pole ase engencho nomosani one, na efamiri. engima kwa ujumla. So rende ase engencho totakore chinsa, tiga ang'e oyominto akwane much of the details ase engencho. Abasani ba Sir Charles Ngoge Monyimbo, mbuya more? Mbuya more naende. Ase amarieta nkorokwa Moses Ombati, na inche nachire iga gocha korera ememba yane eyio konya mbwate ase ebitabo biane. Efamiri y'omogaka, pole sana. Inche narure Nyamache Factory, omogaka oyo nomoremi orenge bw'echae, narure ase ekeombe gekong'a Majani Insurance Brokers, aaria ase ekinga ya Mkulima, omogaka oyo nememba yaito arenge. Omogaka oyo twatare nere amatuko amange, Baria momaete estori yaye orabeire okorwara nyagitari aria na iga iga. Ekadi eye ya kinga ya Mkulima yaramokonyire sana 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 naende arenge omogaka orenge omong'aini obwate chikadi ibere eye ekererete obeke eye eye ekoera obeke eye nabo anche inche igo Nyasaye omokonyire goika buna aikerie emiaka eye yaye Nyasaye atebete ng'a iga iga noo ekoma yaye ere. Bono omogaka oyo ng'a twa twaramokonye nyagitari lakini naende ntware gotigera igo ekero twaigwa amang'ana ng'a orwarire orarire Togashirikiana nefamiri yabo, Mwalimu Davis na abande bamwabo, na mama oria otigaire. Tokabatebia ng'a yaya nonya twamokonya nyagitari chibesa chitari inke naende ntori gotiga iga. Tokabatebia toretere ebinto gete twatagete, burial permit, togatoma Nairobi, buna engokwana iga kango mbogoretie echeki lakini rero ntwachenchia omotindo oyio. Bono intwe ntwatomete 50,000 around four, five days ago gocha ase efamiri, Ekero chikonye ase efamiri eye iga abageni bare gocha oo nabange sana abange, ekiagera mogaka oo nomonto bw'abanto. Igo bono inche ntebe ase baria twatigaire tore moyo, ekiagera nintwe tokorererana, onye kore omoremi bw'echae, aicharishe oboremi bwago naki bong'ani, onye torasoe ase ekiombe keria kia kinga, tafadhali irana aye egetambo kero osoorore, esababu mogaka oyo abwate chikadi ibere, ngoika yarenge ekadi yaye ere, naende baka efamiri mbatumia chibesa chitari chinke. Korwa ase omouko yabo obabwate chikadi ibere. Iga onye tobwati kadi ende, gose kobwate ende, menta eyende ebe ya kabere, ekero chiagokonya ekero ore nyagitari. Buna tore aria tinsaa toikaransete iga, tokomanya ng'a mambia inki gekoba. Natebire mbuya mono, mbuya mono ase amashabiki aria achire iga iga, na abasani b'omogaka Ngugi. Thank you so much chairman. Mbuya mono sana. Omwana oria one ochire gochia aria mondorere tasira, ochire gochia aria omosani one momondetere gocha. Bono ntagete gokora iga, chikorera chia motonu, moche motenene aiga, abana ba abairi ba omogaka Ngoge, ekero togochokera inchuo Karika nero nateba, Lilian Mogiti, inchuo netimu yao gocha iga baria bacha gokwoyia aria moino esore sasawa. Thomas Moja, Fred Ang'asa, Christopher Osusu, Lucy Nyang'ara, Kennedy Aberi, Davis, abairi baino, inchuo morobere iga gocha gocha abanto babarore. Ekero chikorera chiako chia motonu chikona gocha iga nairo chitenene chisariuti abare moyo. Inchuo gocha iga chikorera chia motonu. Karicha. Nkorengia nainche oyogokwana omogaka o Karicha, eanga eye moroche neria ekobekera chigabana, nero yabekeretwe egabana Nyamache, na ombwe akabekerwa aria bosongo. Igo inche nkansora Seberia omokwa korwa aria bomachoge magena. Igo risabiki eria ekero narirangerete omogaka Jakobo ararete magena, achete agaaka egeture, na inche nabogane tinkomacha goika igaa. Ekero omogambi Soto oria okaminyokire mateng'o, ekero asirete namorangeretie agaaka egeture eri, na inche naye nkomochao goika igaa. Igo abanto baminto ababasi, engo yararire, Esimba yararire, iga tokobatebia pole sana naende pole sana. Amang'ana atato y'engencho okambwate nari ngotebe na ngotebe nabanto baminto ababasi ba ababasi batananu babe chiconstituency ibere naende tonyore ecounty Kisii county nabanto baminto mbuya mono sana. Inche inche ntabo nkorokwa omoigwano ore aa korokwa Regi korwa Gitari. Mbuya mono. Mbuya mono. Karicha gaki sariuti iga. Sariuti iga. Akwebicha iga. Thank you very much. Genda. Abairi bari narangeria. Abana chikorera chiamo chiamotonu. Abana bari muna narangeria list mura. Dave. Mwensi pi inchuo gocha, erinde abairi baino bamanye korobera nyuma yaino. Rigereria igoro, eh. Chiamani obe bwango, omobwate ngocha are ntarakwana. Ee, ekeene tiagetigare kobete. Ino. Toigwane. Tari abia. Tiga tokonye chinsa Charles nkorokwa bono abaminto abanene mbaiyo omwana oraiga Katarina ase marehemu oche. Mbuya mono. Abairi na abasani mwaikire ase enka y'omwana one monyimbo ase eng'encho y'okorara kwaye. Ase amarieta nkorokwa Elija Abinja, omong'ina oyo omorendete mpaka buna ararire iga atigaire ao nomwana one, mwana omoro ominto. Abairi na abasani, abana ba mwana monyimbo, mosesenigwe. Nyasae abakonye, naende ntogenderere kobasabera. Nabairi komokorwa, sabera enka eye iga. Korwa bogetutu maate getare mbuya mono. Lilian, Lilian Mogiti ne timu yao gocha iga. Eh, njongo Zakaria Onyambu koruka gochi munyimbo nkorera yane Nyasaye agende gokonya omochie oyo mbuya mono sana. Eh, ase amarieta nkorokwa Edward Nyangaresi, oyo Nyang'acha ande korwa Nyang'ande, omwana ore aa na oyo momura ominto okorokwa Melanie ore Osogega, oyo bwa George. Ase amarieta nkorokwa ase gakwamboka Maruma, omwana ore ande eto tiga nsabe. Motongi Tata Nyasae, na Yeso na Omoika Omochenu, mbuya mono ase engencho y'ekeegwa ki'omoyo. Mbuya mono ase engencho kwarendete omorero omogaka oyo okorera yane omochenu. Bono emeroberio oyo ogenderete naende okoera rituko ria rero, oere goetera okobua kwao Yeso. Obuya bwao na obwanchani bwao bogende gokoreka, goetera erieta riago rigiya neria Yeso Kristo Omoboria. Amen. Inche igo nkorokwa Turubena Bochere, ombwate omwana okorokwa Monyangi, nere ore ase omochie one. Ee. Eh, mbuya mono sana ase ribaga. Eh, pole sana ase omogaka Yesaya Charles Ngugi Monyimbo ekorera yane amatuko amange, pole sana. Amarieta nkorokwa Sammy George Baroma korwa Gionseri, omwana ore iga iga Recho. Mbuya mono. Mbuya mono. Eh, kayie kaimogitie aya mocha abana ba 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 monyimbo iga nkorangeria kaibacha Davis otagochaka njugocha karansa salute salute Davis njugocha Eh, bono nakorie Davis narangeria korende njugocha njugocha abagaka baria moroberese abana baino Eh, nkagerete ng'a tiga tokore iga tiga ng'introduce efamily ya Charles Nguge Monyimbo mobamanye alafu later abairi nabo bakonya gocha kende nango inchu gocha efamily ya Sir Charles Kerubo. Ngai Kerubo are. Mm. Eh, ng'ontarochia sioni Ah, tiga mbaintroduce egere mobamanye. Oyo oyo Lilian naende Mogiti nere omokogoti ominto. Oyo Thomas nere nomokogoti ase abamura. Oyo Fred, gose ase baria momaete akorokwa Sadat. Nabo tata amorogete igo ng'a Sadat. Oyo Lucy, minto tore abaiseke, bare abaiseke babere, oyo nere ase abaiseke nere omonene, nere mwaigwa ore deputy principal St. Angela's Sengera. Oyo nere okombwatia, oria akobwatia oyo, oyo Kenneth abere monyimbo. Oyo Mercy, Mercy nere oria mwaigwa naroka Sadat. Oyo Judy, Judy nere omokogoti Tom. Omorugi one naigwe ng'a ochire gochinka abwo, aise gocha ribaga ritoke nere nao mokomanya. Oyo mbaba, oyo nere orende omogaka mpaka omong'ina oyo, omong'ina bw'esiko enene mono. Otakeire asikwe, intwe tomosigete nainwe momosike. Naende ase mokogenda, mobeke ase amasabo, ekiagera bono nere Tata tobwate. Omong'ina oyo egasi akora intwe ntware konyara pi, korende tiga twancherane. Motoetani nomong'ina oyo. Igo nakwana buna omura omonene o Charles Mbuge Monyinga. Twanchire akoroku Jerusa naende kwamboka. Aba no ake igo no saransa. So esabari yomogaka Nabo yatobera atambe, entambe mono, abana abaminto buna mwabarora tokabwaterana, omong'ina oria agatobwatesia bokong'u, alafu nabairi baito abange, nao mwataete omosaba oo, lakini rende Nyasae nere nabwate emebango yaye. Eh, twacha komanya bwango ng'a tata iga arenge oyo Nyasae mono otobua. Igo rende buna mokogenda, nao mogotosabera, motoinyore, mweba gocha ase efamiri yaito gotoremia. Inche nkorokwa Davis Ombasa, monyimbo, inche omotangi omochie oyo. Nakwana kare. Inche nomwalimu omo head teacher esukuru ekorokwa ng'a Rianyachuba DOK Primary School, moigwete egotoka Sameta Sub County. Tintageti mente mang'ana ande maange, totagete twancherane egento ekemo intwe buna efamily ntwancha ng'a tata iga atimoka. Tata nachandeka. Imagine omonto kobera borere emiaka ebere, togosoki twairani, twasoki twairani. Motosabere. Mbuya mono. Ntokobatebia ng'a mbuya mono, bono rende kwaminyokire gocha. Oyo Oyo nerita Kerubo Ombasa. Ase ekegusii buna nkagerete oyo nomorugi one. Taiyo omong'ina one gose bono? Oyo nomorugi one. Nochuti asinini. Mbuya mono ase ribaga. Ase amarieta mwaigure nkorokwa Erita Kerubo. Inche omorugi o Davis, gaki abasani ba tata baria bachire gotoreresi, mbuya mono ase ogoika tata ntwamwanchete, ntwamorenda, lakini Nyasae akamwancha mono, motosabere gaki. Oyo nabo tore abatangi babere iga, nabo togoshirikiana iga. Eh, abana abanto okobatebia ng'a mbuya mono balikuwa wamefanya kazi nzuri sana especially omong'ina oria kazi ambayo hawangeweza omong'ina oria akanyara nyasaye agoseseni baba akorende naende akogitere mbuya mono eh, omochumba oito oikire aiga Kana korosia ase akabera esameta tekobwatia monyimbo iga? Kebsa. Yaba nomonyakerogo, Etimu eria ya Nyamache yanyorwa abaheadteacher baria etaika eyemo ebicha eyemo yoka na Sameta please tosebi chingaki. Sameta Nyamache orokango gocha etaika eyemo. Kobakona gocha iga, amura aba iga Getembe TV. Igo ng'a nobwatire aiga, buna inche ndache ndororekane boire sana. Tingoteba ng'a mbuya mono, moche mondore gusii engima. Abamura aba mbuya mono. Thank you very much. Mbuya mono, tindarora Sameta Nyamache tindarora timu narora okay gose abaria. It's good to be recognized ng'a mwarenge iga iga etimu ya Nyamache bakora na Davis. So tiga nchake ne etimu ya Nyamache. Nyamache team. Mr. Rayori and your team. Mr. Davis, bwana Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga, aba naba head teachers ba Nyamache, a few abande mbarenge ng'a naende bachire, twatebire pole ase omwana ominto our fellow head teacher Mister Munyimbo, twabatebire pole, naende eng'encho gwakwanire ne obong'aini, gotumia obong'aini oria gotumia ase esukuru yao, naende orae efamiri yaino to the high to greater heights. Mbuya mono. Thank you Sameta Nyamache team. God bless you. Sameta welfare chairman obaang'e. Sameta ase noo Davis agosomia bono iga just names only name. Omontereba nare otakeire moino aria ase egari yaye korokwa Emanwa, agende oo. China tu Mister What? Walter Odhiambo, Nyamago Mixed Primary. Albanus Ondieki, Metengera. Ronald Oguta, Kenyera DOK Primary. Henry Nyarombe, Nyanuguti DP. Joyce Nyamari, Mokarate Primary. Margaret Moton, Nyagisa PHE Primary, Abasani baria mwacha kwa ngogo ominto pore, my brother was more of a father than a brother. Gaki mbuya mono sana, Nyasae abasesenie ase mokogenda, mogende nomorembe, abaruserie ebigocha bionsi chinchera moike buya mbuya mono naende moenderere gotosaberania. Enock Maisiba, Oitang'are Friends. Nyabutomangoa keigamere. Brown Angogo, Nyabonge DEB. Kennedy Okuoyo, Rianyachiba Primary School. Naru kobatebia Reuben Ongori riobora, Chairman Kepsa Sameta. Tiga ng'e welfare nabwate report. Tagete goteba ng'a abarimu baito ba Sameta ase Davis na Madam Margaret bare members bake ba Kepsha, tagete kobatebia pole. Mbatebie pole. Etimu eye nere amo rioka, and I'm happy momura one Davis buna gwachete maate you joined us, barure erongori yabo, bono iga nere nomwalimu Davis, twamotomeire erongori yaito twensi abalimu 40. Asante. Mbuya mono omonyakerogo ase ogotonyora ribaga naende. Thank you so much. Kubeti, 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 where are you? Kubeti. Barobori. So, nimaete buna more, intwe gocha iga etageka, emore bwango. Bono gocha iga. Gocha ase egetembe ekobabwata. Mbuya mono ase ribaga. Bwana Yesu asifiwe. Mbuya mono. Timanyeti Madam Lucy oyio korwa abwo. Madam Lucy is our deputy principal St. Angela, Sengera Girls. I'm told St. Angela staff is here. Kindly, wherever you are, if you can come up front. I'm told other leadership, our sister union KNUT was recognized. Want to appreciate that. Other leaders are on their way coming. Allow us in a special way, these are our colleagues from the teachers' leadership. Before I make any remark, allow me recognize all the teaching fraternity in our midst. Wherever you are, kindly raise up your hand. Nataka kuwa recognize walimu wote, tuko kwa mkutano, tumekuja kuona mwalimu Mombasa, Lucy na wengine kwa hii familia. Tuwasalimie kwa kuonyesha mikono. Asanteni sana. Thank you so much. With us is the leadership. Allow me give our senior one minute. You pass your message of condolence, others I will introduce as I make a remark on behalf of the teachers. Abairi mwarure onsi pi Kenya engima mbuya more, oyo nomogaka orenge omuya, ekiagera ning'inyorete nekero omogaka ominto asirete, iga achete akabogia egetureri keria kiaye. Igo mbuya mono ase aya onsi. Asante. Uh, this is uh, Mogusu. Mogusu is our chairman BBF. Mr. Maticha, you will pray for us. He's our vice chairman. And Atandi is our sub-county rep. And others on their way coming. And the welfare, Yagucha, Noera Iga, is also the treasurer. On behalf of the welfare, Mogusu make a remark. Ah, bwairire buya ase amareta ngokumogusu Sakani inde treasurer ya Gucha Teachers Welfare. Kwa niaba ya abalimu ba Gucha bonsi pi twaretire eng'ora yaito ase omochie omonyimbo na Madam Lucy. Ah, again ninde chairman ya PPF Kisii ku, ah, Kisii ah, Kuppet PPF na inde naretire pole ya abalimu aba bonsi pi ase Madam Lucy. Thank you. Now allow me, Madam Lucy and your family, on behalf of the teaching fraternity, togotai pole. It is a journey everybody agwetera ase obogima want to say that Nyasaye ababoremu abaremi buya Nyasaye ore togosaba abe nainwe ase chingaki chionsi abarimu bonsi pi na leadership nabo bare naye nabo bare ne familia eye iga kobasabera tore amaya ase onsi. Egento gia kabere allow me make a statement on behalf of the teachers mbatebi this is third term nabo madam you can go and sit this is third term uh, amatemu ngochaka are KCSE, KCPE and the KPSEA Nimanyete emechando twatwara last time, we were saddened, Mheshimiwa ako hapa, niliona Mheshimiwa Obiri and the leadership. A committee was set up to investigate ng'ana ki na amatemo aito na abanto bagusii bakoiba amatemo. Enchera bare ko investigate that thing, it's because of y'emenwa yaito. Bono naende amatemo aria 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 tware gotebwa buna abagusii bakoiba amatemo naende aikire. This time round ntagete tosone emenwa yaito tosone pi. Kiagera we want our schools, we performed very well in the whole country, we want this one to be reciprocated this year. Igo baria tokorenda amatemu twabasabeire amaya abaria bakaro, na intwe abaibori na baria bonsi all the stakeholders, Kigusii region togokoria abana buya and we hope this time round aria bare gokwana bono ngocha koba are bosa kiagera bono togocha gotang'ana Kenya engima gose bono tari igo? Motebie ntogotanga bare nka banchire naki intwe togotang'ana Kenya engima? We will ashame them. We will ashame the devil because the wording was not good. Kiagera we have always performed well our schools na chigotop in our examinations so we hope buna twasabeire abana baito amaya Na anybody oratake korenta ekiara ase okorenta amang'ana ayio, tukongangari, tukochonjo kabisa, tutakutana naye awache mtihani yetu ifanywe kama vile inafanywanga so that our students bakore buya bajoine our universities. Na baria mware gokana na twairwe abana abange to Kisii University, inche ndoche ne ebiashara bono nario bibwatete bosongo. Ekiagera abana baria bacha abange chinyomba chikabora bakomenya. Imokagende mwagache bosongo, morosie ebibando, moonie esukuma, moire amatoko, abana baria baruete chinse chinde ase ense ya Kenya banyore endagera barie. Gose nebiasara mwarenteretwe aa? Ee, naende abana bachabete mono, kobori machogu anche, naende ache atoe nonye 20,000 to expand university echio egere abana baito banyore amasomo from our region. Nkobasabera amaya, Nyasae abe nainwe, ko togenderete nomoyega oyo iga, oere buya. Tiga tosabere efamiri amaya, oyo Naberi Kinyanchui, while we were introducing ourselves nomwana oino iga iga is our organizing secretary, na ase enchanchera egocha nabo mokobang'eria ribaga na natebwe buna nkabakare. Mbuya mono, tiga Nyasae abe nainwe. Thank you so much. Thank you for the chance. Eh, balimu mbuya mono. Eh, Lilian na Lilian, where is that team mokorane? Marindi, Marindi sub-county hospital. Abaiga nabo batotomeire rambi rambi, Omweshimiwa Yobes Oyaro ototomeire siringi chilifu bibere, Samuel Karuru siringi mia mbili. Mbuya mono. Thank you. Lilian, are they around? Kama wako wale ambao wanafanya Malindi Sub County Hospital kwenye Lilian anafanya. If you are there, please come. Malindi na tambora nyoni bacha bato Eh, Musomo. Ale kamili igo mwaseka. Malindi isa. Is very right. Kongo na gocha bale. Lilian niko barangiria ale. Abana bamwabo nkoge. Abamura abaiseke naye nuntu gocha abairi babarore ng'a mura. Muna moko na korora abairi baino na bacha naye nuntu barore ng'a nabo morema. Abaiseke bamwabo nkoge ekero Lilian akona kobanga abaye iga ntigocha iga eraini iga moikere iga gochia you are on TV coverage. Please face the other side. Face the other side. Eh, abana bamwabo nguge n'abarugi babo njumotenera iga simosonga are iga ekero Lilian agoto agotokora because you have come from very far and maybe you will meet one of us in Mombasa, Marindi. Please, I will allow you to say names. Lilian. Na wasalimu wana wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Mara nyingine tumekuja hapa kwa ajili ya Lilian Munyimbo mwenye amepoteza baba yake. Sisi tumetoka Malindi Sub County Hospital, iko in Homa Bay County. We have traveled all the way from that path tukuje tukae na nyinyi, tuomboleze na nyinyi, tuone vile baba anapumzika. Nyakati hizi, jana tulikuwa na timu ingine ilikuja ikalala, na leo tumekuja na timu ingine. Sasa nyakati kama hizi tunapata fursa ya tujuane kwa majina, na tuko na teams nyingi hapa, tuko na madaktari, tuko na maclerks, tuko si wote, mpaka mwenye ametusimamia tumekuja na yeye. Mwasemaje? Asante, karibu. Asante sana kwa majina. Mi mwenye nimesimama hapa watanirudishia kwa majina, naitwa Regina Obuba. Mimi ni mtoto wenu hapa, lakini nafanya huko eseng'encho tore mwanyagetinge nachire chingaki chinde mbakere mbuya mono eseng'encho mwatwaire chingaki buna echiga eria getonya koru eng'ora yaito gochia ase oyo minto togokora nere egasi Malindi Sub County Hospital chingaki buna echiga etogochi gotwara chingaki chinke egetonyare kogamba ake tobatebia amarieta aito nase twaru korwa nabatebiri eriegere togambe na Lilian tomotebi tomoe eng'ora muna twacha alafu toirane gwechinse tarigo nari bwango. Yana, it's time, time Yes. matters. Na wasalimu nyote, amjambo? Hatujambo. Amjambo tena. Hatujambo, madam. Kwa majina naitwa Immaculate Okach. Mimi ni accountant Malindi Sub County Hospital. Asanteni sana. Thank you, thank you. Wewe ni wa hesabu. Thank you. God is good. Mi huwa naitwa Rosa Cheno Masanga. Mi pia nafanya Malindi. Thank you, thank you, thank you. Good afternoon. Good afternoon to you. Akelo Caroline, Colleague. colleague Welcome. ya Lilian. Welcome. I'm Millicent Nyamita. Lilian is a colleague. Thank you. Ruth Olango, Lilian is a colleague. Thank you. I'm Tabitha Kerubo Odo. Lilian ni dada yangu kutoka Kisii, but nafanya kazi na yeye na mimi pia ni mtu wa Homa Bay. Lilian, pole sana. Welcome, thank you. Linda Ochonjo, a colleague. Erokamano. Sweeney Rose, colleague. Belinda Akinyi, colleague. Velma Muga, colleague. Asante. Cynthia Tracy, colleague. Yaani ng'ayo omosani bakamokonyera. Ng'akigotebia abana baminto abarure Homa Bay. Gaki mokobatebi, Chingaki buna echi iga tigatoire chingaki chinke getotebi Lilian Monyimbo, Lilian Mogiti mbuya mono ase okoba omoremu ase engencho ye chingaki echi iga. Nekeene nonya nekero togosoma ase ebuku, egetabu gia Ezekiel ekegoteba iga, ng'a oyominto aye oria ore omwana bw'ense ngokoura ande oyo oyore bwanchete mono. Abwo nasoma 24, omositari o 15. Chingaki buna echi iga nekeene ng'a ekere ekebiserero ekenene kabisa ase engencho y'okolala gwa tata omino. Nkware konyara komanya chinsa, naende nkware komanya komanya rituko. Ase engencho eyio, kwa sababu ya hiyo, sisi wote tuliomo duniani tuko kwa mwendo na hatujui siku yetu. Ni kama wenye wanasafiri kwa gari, siku ikifika ama time yako ikifika na stage yako, ni lazima ushuke na uache wengine wakiendelea. Baba amepumzika angalau hata ingawa amekaa na shida mingi, lakini Mungu amempumzisha. Wacha sisi sote tuwe mashahidi wake akilala. Kwa familia yote, wengine hatuwajui, wengine tunawajua, twawasema pole sana kwa huu msiba ambao tumepata. Mungu awabariki sisi wote kwa jina Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Wewe unaweza kuwa leader. Thank you very much. Mogiti, thank you for being presented here. Hiyo grade nani? Na Omogeni nkorwara aria, igo Mr. Msongo. Marieta, gwate oyo nyarebe, oyo nyarebe, basariuti. Otagete bekwanere. na boy chairman. William. William. William Motono. Mr. William welcome. Kabe bwanga bageni nabange totarakuwa. Abakena abanene nabakwanire mbuya more mbuya mono ase gocha gotoa pore nkasamaria taraura nsasuku inche omokogoti omwe gosachasi obwe monyene. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Aserieta Constance Kerwasuku, Charles noyo minto monene. Njamarieta Margaret Nyangerama njoyo mwaro Charles omokobotia service. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Caroline Nyatichi Marcela yo mwabo Charles. Chendera ning'ambia mono yagera Charles ominto namomanyete Nyasaye namwanchete komokorera arenge igo tiga timokase omorembe naende tiga emeroberi yaye egenderere boronge buna egenderete iga esase ase niyo enkeye naende togenderere koba tokobwaterana chingaki chionsi mbuya mono. Mbuya mono baba. Pole renda ase obokong'u obo. Bono ense ya nabo yaikeire. Abasani n'abairi bango bominto omuya muri mwensi. Nkoira bore baba. Na inche ngokwana nkoro kunora munyangi inche omonene omwabo ngoge naende nabo ndaire etageka eyemo gokwana ngogo ominto iga arenge omonto bwanchete abanto bonsi na kobua mono abasani amoroche bonsi piga aroseti obosani kare kare omwana omoke naende onde taiyo orabe buna ngoge gose oraikaranse ase ekerogo kia ngogo ominto ngoge na omosemi oito orenge na inche igo ngotebia abana bangogo ominto Nyasaye abaseseni na kobua mono omwana Davis igo nkomotebi ng'a enyimba eri ngoge amoete oyetumie muna ngoge are koyetumia naende koramotang'ani Nyasaye kere egento ogekoba ekiororo ase ore na abana bangoge egasi mwakorire esitata omino Nyasaye abaseseni kamati chierusa Mungu akubariki bionsi biri gwakora Nyasaye namanyete naende akoe amatuko amange na kobua mono ngotebia abana bangoge ominto muna mwasigete ngoge mosike chierusa bo naende komoramosike obogima bwaine bakoba obwororo mbuya mono. Nongo bakwani abasani bomogaka ngoge bwairire buya iga ase amarieta angoro kumera nimoeche ogega. Mbuya mono abaminto abwo mwachire gotoa pole inche ase amarieta angoro ku David Ogega otono Charles Ngoge na oyo ominto. Inche nkobatebia abasani na abairi mwachire gotoa pole ase omwana oyo ominto amarieta angoro kukare Osebe obiri yo mwabo. Na inche nabakwanire abasani ba bendugu yane Charles bwairire. Nkoira bore. Inche ase amarieta nkorokwa Nehemia Obiri, na oyomwabo Charles. Bwairie abasani ba Charles ominto, inche ase amarieta ang'atani na Kerubo, inche Omonene, omogaka Simeon Moochi arenge korokwa, Charles ominto nere okombwatia. Igo bono Charles ominto osirire, Charles ominto gabete buna omoiseke, okogenda etinga ne chibunda, orenta nyoba ninche nkarema ngateba ng'a baminto omochie oyo nache omwana oyo ore omuya iga, nere okogenda mpaka etinga nere ogosirogena, amaene nainche nkarema. Eganyorete abanto barenge nyomba abamura nabwo barenge ang'e ase ensaba, nkabuga ninche mbanyare. Nkanyora omwana oyio ominto ngogokombwatesia, bono igo nabo tosikaine mpaka goika bono, buna bono ase narabere amatuko amange, iga ngani ng'a ng'ai gatari ominto are. Nkoruga eseri agateba ng'a, ngoteba ng'a ogoteba ng'a oyio ngatari nominto okire. Ngacha tokarua tokagamba nere na riria riabete ri'omoerio, amaene intari amange, Charles ominto otimokire, twensi noo toragende, motosabiranie amaya Charles ominto iga abe omongwano ogoeta kera ase buna bono ekanisa nere ogotoetia, bono torora ng'a iga atwanchete naende aanchete ekanisa. Gaki rende ase abanto baminto ba Charles ominto mogende ase mokogenda mogende buya, Aande mokwanie abanto bonsi pi, naende motosaberanie, tonya kogenderania mbuya mono. Nainche tiga ribaga eri, inche ase amarieta igo nkorokwa Peter Musonda, ninche ngorusa Charles Ngoge nyuma. Bono gaki buna momanyete mwensi, naroisirie nasaba omotienyi oria, nari saa Charles abete ogotinyora. Timanyeti ng'a inki ndaerese omura ominto oyo iga, korwa tata asirete. Nere ore gotoorganise enchera ende yonsi, nere omanyete abairi, Nabo obo oboiri bwane nabwo moboe abana baminto abaiga bwensi pi, ere nabo arenge goika ororo, gochia rende arenge buna tata bono. Ekiagera nere twamanyete, kende gionsi nere tware koboria. Naende Charles buna momomanyete oria onde bwensi omanyete, iga arenge nyariancha. Korwa chitariki chiria ishirini na saba buna asirete, nabo twaroche ng'a nerigoro riagokanete, Gaki rikagunse. Oria omomanyete buna are goteba ng'a korwa bobasi motonto mpaka eramani, nere omobasi kamiri, amanyinga aye omobasi. Ebinde ebinge biaye natweresa korwa buna aansete oboke bwaye, biria aansete kera omonto naroche. Na abanto aba iga barure chinsemo inye chi'ense, mwaretire egieri iga iga omochie oyo iga omotonu, ngogo oirende nere ngogo ngogo omotonu, igo togoaka ng'a mbuya mono korwa omoyega oyio oansete taro ishirini na saba, mpaka rero twaikire taro ishirini na sita, abairi mwachire abange. Korwa Gusii engima, Kisii na Nyamira, na Kenya engima baria bache abande chikabira ao ao. Gaki ase ase ensemo mwatobwatesia, igo togoaka ng'a mbuya mono. Bono tingochi gotwara amange, ekero mokoirana gaki, moirane buya, naende monye gotosoberania. Mbuya mono. Asante sana, wacha nichukue hii nafasi kukaribisha wageni wote wa Sir Charles Ngugi Munyimbo wale wametoka katika pembeni za nchi yetu ya Kenya, kwa sababu alikuwa anajulikana kila mahali na isile rambirambi zake zimepika kila mahali, ndio zimefuta watu wamekuja hapa. Ninajua ya kwamba kuna watu wengi wametusaidia katika nyanja mbalimbali. Sasa hata tata tukianza kusoma wale wametusaidia, wacha niueleze ya kwamba Mwenyezi Mungu atawarudishia zile shukurani sote mahali mumetusaidia, kwa sababu siwezi kutaja kila mmoja. Najua mumetusaidia kwa kifedha, kwa maombi, kwa mawazo na katika njia zozote, kwa sababu hatungeweza peke yetu bila nyinyi kuwa karibu na sisi. Kwa hivyo wageni wote wale wametoka katika nyanja mbalimbali, tunawashukuru na tunawaelezea ya kwamba Mungu ndiyo atawarudishia yote yale yamefanyika. Mimi naitwa William, nimetembea na Charles mahali popote alipokuwa hospitalini, na vile ninakaa Kisii, tulikuwa na yeye hospitali mpaka ile siku ya mwisho. Wacha Mungu awabariki, mtakaporudi mrudi na Mwenyezi Mungu ili awashike mkono atembee na nyinyi. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. These are his brothers and his brothers' wives that were here. Those that are here now, the MC Bus Central is here na wageni wengine. This is Sengera. Please, one of you to represent you. Irango ng'ora ngokwani more omogeni oria gochibota gosariuti iga arore ng'a mubuya more igo igo ng'a amen omo MCA oito nara opa centro mbuya mono yensengera ase omwana ongoga rusia gosomia naende na omodeputy buna kang'ani iga. Mbuya mono oyo torasama bike tobakwani ng'a bwairire buya okwani iga rende nonye torasama be mbuya mono. Twatenire bosi bwaina na staff ya Sengera St. Angela Sengera Girls ase omwana osa Charles Ngoge Munyimbo madam ari omodeputy oito bwa esukuru igo twachire kobaa pore kinyoro ekegima amo na ekanisa tomanyete abande buna twakinire iga twamanyete egasi omwaka oyo ase ekanisa iga are gwaka egetuo ere baka ense yategerera gose bono tari boigo bono rende twagoteba ase eamate ya omwaka oyo abanto bamwabo twarachire aboire twabakire buya ase oboremu obuya madam oito deputy buya mono ase okorema kogera egwasiri nyoko biara naende amatuko agoeta abere tatumira nere okorara buya mono ase okoremeria oko bono natore iga tore chisukuru ibere abo nare gosaba our neighbor Sengera Parish omo deputy korante salute iga because of time buya mono iga bono ase obwamo twensi pi twache staff twensi asengera teaching subordinate na abande bonsi buya mono Nyasaye oyo. Karibuni sana, karibuni sana. Igo ntagete koira ribaga eriga Getembe, please salute nenua Getembe TV one word. Thank you. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele, amina. Nincho mukatekista bwiko gotoka TV mwanya koigu bai okorunga kaka Jos sungura Jos moko ngakira jinko kera togokora igo abarari bonsi bagetembe television network mogwa buna pa ngosalute bari mokwanerieta mwake ne sigino kerosi momaete sagini kerosi back to the studio korango igo nohara. Thank you. Thank you. Ah, mbuya mono sana oyominto mokate. Botari ya Getembe Television, etelevision yachire nkuma ense engima korwa ekenyoro kia Getare, Meyemenwa Sub-location, Ba Central Ward, Meya Nyamache Sub-county, oyo nomorari oino Sagini Kerosi Thomas. Kwako studio. Thank you, thank you. Abarai bonsi baikire iga iga abanainchi na abakwanire bwakire ase bwairire. Inche nkoroka Brian Sagini Sena, abatwore ase amabe twasiririe omotiotereri oito boigo Sir Charles. Pole sana ase efamiri yonsi on behalf of Getembe TV naboigo amang'ana amaya ekionga tokobatsakera omogaro obo omuya naboigo tokobatomera eng'oro ya bene kegima gochia ase eamate yonsi mbuya mono. Thank you. Finally, my station manager, momura omoke lakini obwate obongo. Kora iga, tinteti acha. Ah, oya okwana nebesa, tinteti ambute iga. Finally, pole to the family. Inche nkoroka Kajos, Sungura Josephat, inche nkorete emisa. Mwechoire buya sana, ntagete moikang'ake, omofather kagocha, torue sadaka. Gose bono? Thank you very much. Eh, egesa saluti yango naibika imwale omogo saluti iga ng'e omochifu arete abageni. Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga. Nabakwanire mbuya more? Mbuya mono sana. Naende twateire engoro ase ogosiria oyominto risabiki riaito rinene. Amarieta ngoroku Japhet Ong'aro ngokora egasi na Egesa FM, tokobaretera omoroberio bw'ekerambauti ki'egesa. Igo naintwe nabo tore ne riyianda. Inwe magega y'ekerambauti kogwa chinsemo chi'emenwa ime ya obobasi, igo kianyora ng'a riyianda rinene igo rianyare koba rikobwata inse magega ya Sir Charles Nkogi Monyimbo risabiki rinene konyara koba gakorara. Nonya nabo ase anyare koba gekoirera abanto abange, abwo banyare koba bagotogoka korwa chingonko ao ao ime y'ense ya Kenya ne chinse chia isiko, ase banyare koba bagoikerana ase amatanga ayio. Nonya nabo ekerambe botuko bw'ororo igo kianyora ng'a abande baria barabwo mbaru chinse chiiri chi'Amerika, nao bare nabarabwo igo bakirete kiri barigereretie amatanga ase Charles Ngoge Monyimbo. Nonya nabo ekerambe botuko rigereria igo kianyora ng'a Omoisimigwa Henry na abaisimigwa bande nabarabwo nabo batwererete, abwo bakirete kiri ase amatanga aya iga. Ring'ana eri iga rianyarire koba rikogosa abanto ase ense engima na orogongo rwa Gusii, ase abanto banyarire koba bagotea ng'a abanto baito onye ndiri mwancha onyare koba mokobwaterana eri gose obosabiki, ase engencho moroche ekianyarire koba gegokorekana iga namasikani amanene gochia ase omogaka oyo okabugirie egetura eri. Korwa chinsemo echi iga chi'emenwa ime y'ebunge ya Obasi ase ekaunti ya Kisii ekegena ekerambauti ki'egesa gekoirana ebitunwa igoro. Mbuya mono ase ribaga. Inche nkorokwa Dennis Mogendi, mwalimu ngosomia Imena Secondary. Natomwa na Madam Principal Jane Obwocha ase efamilia twatebire pole buna efamilia ya Imena Secondary. Naende ekero nacha, nantebi ng'a rambarambi yaye nduga, naende twabasabeire amaya mpaka omoroberi ekero oraye mbuya mono. Chief. Mbuya mono sana ase amareta ase Samuel Chinyakenyanya korwa Egesa FM. Igo nakoba momanyi buna omoronene oito Omoiberania ang'e chidakika isano ngoika are iga iga, ekero araika rende nabo mokorua ribaga anyare koba gakobakwania. Igo nkobaretera omoroberi bw'ekerambauti korwa chinsemo chichia Nyaribari ime ya Keumbu. Ne chingaki ekerambauti kianyara koba kegoika chinsemo echi iga, abwo nao kianyora buna Abakristo abange nigo bateneine iga iga ase baganyete emisa enyare koba kegochaka, na ase ekerambauti kiabekire eema egekerere buna ngaki emisa eye ekonyara koba gekogenda. Korwa chinsemo chia Nyaribari chiache na goika chinsemo echi iga chia Nyamware, Ekiagera nekerambauti gekoiruka na korimera gochia amare igoro. Mbuya mono sana Your Excellency Madam, with all protocols observed, let me take this opportunity to welcome the sub-county admin so that we can go to the political class immediately. Welcome, sir. Ase family yonsi pi pole. Inche Marieta Morris Marube nkorokwa omo sub-county administrator o Owasi. Esauri ye chinsa, Your Excellency tiga ng'arao the leader of majority, omo MCA oga iga ache akore introduction ya aba MCA bande. Agendererie program. Karibu Moracha. Twantebirie ndakire. Ah, on behalf ye sub county ya Bobasi, abafanyikazi mbaro be county, Nimaete mbaikaransete aa, babaire pole. Ng'o ribaga. Abaiga batutumeire rambirambi yabo Samuel Karuru silingi 200, Omheshimiwa Yofes Oyaro silingi 2000, David Ogega silingi 3000, Emenwa Secondary epasha yaino yaikira, Yenyachuba Secondary na inwe epasha yaino yaikira. Mbuya mono. Omo risuja ndire aria amasingira tari ogocha salute iga. Igo, thank you, thank you, thank you. Ataongea baadaye, sisi tunaondoka. Utaketi, tutapewa nafasi. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Moko tukwanika gaki no tura matanga mbia mono igasiane kobenke sana ndu pole yane uchia se family omogaka Sir Charles Ngoge Munyimbo ni family yaye n'abantu baito bonsi ba Basi Central mbatebi pole Nyasaye nero okorwa naende nero ogokora ki tusabire omogaka Ngoge Munyimbo atimoke na omorembe. Ekero amatanga abete efamily ya Sir Charles yachete ase ofisi yane bagantebia mbabwate obokong'u na obokong'u babwate na obwe bill yarenge nene ari Nyagitari so bagantoma ase omogavana bagantebia ng'ende ntebie omogavana mbabwate obokong'u nachiete ororo nkamotebia bono twachire na omong'ina oye atokonye gose ebill eywo neke yake mbobe nakora. Mbuya mono sana. Mong'ina oye no ara nabeshimiwa baito ba bobasi abajumbe aba MCA abarabwo nabo bakorete ki omojumbe oito omochore obobasi omosike Innocent Obiri nere no akorete ki bobakora bono ntagete toru chingaki chinge erigere gose ntosangereri erongori yake echigokonya efamily barusie ebill eri Nyagitari na tochaga tori siasa nyinge tokorwa tobatige babwate emechando mogwancha toire chingaki chinge mong'e esani gocha motuga iga buna nkokorangeri ntara omojumbe arete first lady gwakwana kwabeka kende esani gose ntokonye efamily buya mono. Father, Pastor, tuombe. Wacha tuombe. Father, we thank you for this wonderful day, for the last respect of our honor, Charles, that it has come the time we want to give our special offerings to support the family. It's our well wish that God touch even soul so that she can give to the supporting program. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Mbia mono. Bono ntagete gosuka Jacobo mapema mbuya Ekebwango morache. Chaka mapema aorokereria abande nga mapema otarachaka seng'encho ogambu one chetigandure ngori yane ya 10,000. Mbuya mono sana. Abanchu ba Kristo abakina banene mbuya more. Oya tata akuniwe. Ono monto omuya. Anje ngomokuninde. Mbuya more naende. Asa Maria tangoro ku Jacobo, Jacobo noyo bagaka. Igondo mo MC Masige West nsamo ino. Olio watenga mapema mbuya. Igondo na no deputy speaker of Kisii County etwachira na intukolente biriro bya itaso gusiri mwaka oyo muya nande bayo kubabwati siasa nge JP ri tigarete etwakorere bobe gose abantu bamintu ntuntu bwati amange egenteke no kurwera ngori lakini tate kubasaba mono muna twachake gasi mwatwa Especially ekero twachora omogabana oito Paul Simba Arati, oyio ore omogambi, nabo aigete aria town, akanyora obochafu buna bore, lakini twachakire kobeka ntwarosie ebudget, ebinto nkoonchoreria bire. Mbuya mono ase ogotoremeria ase omwaka oyo oerire, but ngochaka tore egasi eye eroonchoreria tari bobasi yoka, lakini Kisii County engima. Igo negende ng'a motoremererie ase amatuko are motwe ekero tokora egasi eyio na goonchoreria obogima bw'abanto baito. Titimbwati amange, abaishimwa abaminto bare iga nkobwatera ntore, ekero torusie epiri eye, Nyasae abaseni naende kobamentere. Nkorure chibesa chiane chilifu ikomi na ibere, Nyasae abaseni. Mbuya mono. Mweshimiwa oyo takoreti buya? Mbuya mono. Aye William ase ore, William Motondo, onya gocha gocha nkoe chibesa echi ne chiao echi nchiri chia rongori. Moende mochie goakana nyagitari. Mbuya mono. Omweshimiwa Machuki korwa Bogetauri. Omweshimiwa Machuki korwa Bogetauri, tafadhali. Namaete kwerigeria. Abanto baminto tiga mbakwane ng'a Bwana Yeso asifiwe. Eh, tagete gochaka ase ogoteba ng'a pole ase efamilia ase ogosira kwa mokoyo one omogaka oyo mokoyo one are nabo nare goteba ng'a pole sana ase eng'encho tobwati chinsa Mbasorore ng'a momoegene Nyasae, nere obwate chinguru chi'okoremia. Noria mosubati ominto na onde moraa, gaki pole. Ikorwa erongori yane eye ne chilifu ibere, inche nsire ensemo eyio, ogenderere. Omojumbe orure erongori yaye aye kanyeke. Omojumbe onkoba korwa Nyacheki, karibu. Asante sana. Omoiberania, Omoiberania bw'egesa nere oikire. Mokomwakera ng'a mbuya mono? Mang'ana rero aare bobe. Ere buya gose ere bobe? Mbuya mono. Monene abakwe, nkwane iga ngokera omonto ase efamiri twatebire pole. Omogaka oyo orarire nomogaka omanyire Gusii na Kenya engima ase engencho abwate ekeegwa naende arenge omonto social nabanto. Lakini rende buna amakweri atabwati mabera aicha iga akamotaboria akorire gento ki eke? Ntokomosabera Nyasae abeke enkoro yaye ase agaya. Efamiri poleni, inche Naftali, Onkoba, nomo MCA o Nyacheki iga iga, Aiga ng'e ramani. Na inche ase efamiri ya pili eyio Mheshimiwa Leader of Majority nkobaande chilifu isano bayepunguze. Mbuya mono. Egasi eye moroche tari buya? Bono Omweshimiwa Sonye, Omweshimiwa Sonye Ondari, omomura oyio namaete kwerigeria okoruga iga abwate chilifu ibere aragererie omokungu na abana. Mbuya mono. Abanto baminto mbuya more mwensi. Iga tokwanani nonya tore ase amabe igo mbobe twakora. Mbuya mono sana. Na inche nabo narora mbwate sie abaminto kobua mono Mheshimiwa Muracha ase engencho yogocha koa efamilia eye iga pole. Omogaka oyo namanyekanete, namanyekanete gusii engima. Naende mosubati omwabo noo tomobwate maate aare. Bono rende tiga ntebe pole na pole sana, na inche ase eng'encho yokobabwatesia Ebwata igo mweshimiwa, eyio nebesa engiya, mbanya koyecha buna nenkere, eyio nebesa engiya, na inche ase ogokeyia epiri eyio. Nere oratebe chibesa ire enga narua, inche timaeti koibara besa buya. Ekero achibwatete koboko, nere orachibare. Nyasae tiga abe nainwe, tokore amatanga aya ase engencho ebwenerete tokore buya mbuya mono. Inche nkorokwa Joseph Sonye Ondari. Mweshimiwa osamete mokwerero. Nyasae abe nainwe. Mbuya mono. Otoire chilifu inye naki mogoteba? Asanti sana. Bono tiga mosuke omweshimiwa Thomas Obare omojumbe o basi Boitang'are. Rero ababasi bonsi pi ebacha igaa. Mbuya mono Speaker. Abanto baminto tokwanani iga, tokwanani iga. Mbuya mono sana. Inche tindi gochia gotwara amang'ana amange ngoru pole yane ase efamilia. Erieta riane Thomas Obare, omo MC o Basi Boitang'are, narure 5000 chibwate chifamiri ase village. Mweshimiwa oito akoreti buya? Mwamoakera chinkobi nari korwa basi kwerende agokora. Bono tiga nsike omojumbe o Masike East. My neighbor, Mheshimiwa Mutume. Karibu. Simba. Mbuya mono. Pa Central yaito mbuya more? Nkwani nka ase embeo. Mong'anchete bori? Asanteni sana. Karibu sana Your Excellency. Gano pa Central. Ase family ya Sir Charles, Mwalimu Davis, abana baye twasomete nabo aba Sadat, poleni. Ase mama Jerusha otigaire, pole sana mono ase okorenda omotata moke, osore esokoro yane monyimbo ase egeka ki'oborwaire bwaye Nairobi. Pole sana ase ekeranyo eki abanyorire. Naende pongezi Mwalimu Davis, gwatenenire strong and tall like your father. Mwarenchirie omoyega omuya, mobwatie amasikani a tata omino, nainwe motige erieta riaino ase ense eye. Abanto baminto, titimbwati mang'ana amange momanyete. Inche Michael Motume, oigwe Aaron Masasi, seito ninse amasige. Na inche ekere nachire korera iga, nabo ngosiira efamiri. Ngotiga nde, gose natigire already, chilifu chiane ikomi ase efamiri. Omoiso, omoiso, ntaboretie eke ng'a mochie komboria mong'ite ebiboko. Abanto baminto ntwaikaransa nomosike Innocent, natorangeria, mwaigute okoboria? Natorangeria agatobeka buya, agatotebia buna amagenderero are ye constituency yaito. Nere gakonyora ribaga mono abamura baria be chipigipigi mogontenenia mwantebie ng'a mwachandekire igoro y'etaracha. Ero noe akorete ki? Takobaeresa mokonya gotochanda. Na intwe aria ecounty buna omosike deputy speaker akwanire, ntobegete ebinto bi'amagenderero. Ntogendererete gosuguma egavana yaito komosiira ase oboke bwaito, ase oboreu bwaito mono, eki torakorere abanto aba baito namagenderero. Nang'ainire iga, Nyasae bw'ebisia abasio. Mbuya mono. Ebesa eyio ntagete gocha aye motume. Waire mo, waire chibesa echio. Mbuya mono. 10,000. Igo nkobeka tore esabu yaito amo. Tobatebi chibesa ere nka twatigire efamiri. Sawa sawa. Omonto nare otomu nobure, ontebi ng'a otomirwe nobure. Former senator. Makorigori. Mwana ominto koruka igaa. Abanto baminto bachire korera Charles ominto Ngoge. Abakwani bwairire mbuya more? Omogaka oyo abande ense ogoika kewango eke, gochia abarache amatanga aito abande rikomi barache. Omogaka oyo obunire erecord seito aiga pa Central, tiga twechoke oyo oyotarochi tiga ache korora. Twechoke iga. Mambia naye otogigwe ase abanto bande bagotogigwa. Tiga ndue chibesa buna omogambi antebia, ebesa nero nkoruta aase naende enyinge. Bono egento kerane eke, oyo okabera omoseneta oito Kristoba Obure. Bono mambia igo nanyora okombugeria esimi ekararara ontomera siringi elifu kumi. Siringi echi chilifu ikomi. Ibere chigende ase abamura baria bagwatia ase are nakong'u sana. Bono echi chinde kanga nachibogeri chigende gochia esaidi eria, lakini ebiri nekare nyagitari. Moma inche ninarete botambe ase nkobogeria gochia. Mori korora buna tokobogeria? Lakini bono ase engencho y'ebiri eye yakwanirwe amo nomogambi akwana nere nere, goika chibesa chigende oo. Bono omogambi chibesa nachi nabwate, omwana o John, Okorokwa bonabii okare chisemo chia ng'umbu, Amerika. Omwana oyio naende iga are omouko. Iga ntomete omochere egunia ya kiro amisini. Naki mogoteba? Bariete baigotete. Aya mbuya mono, mbuya mono. Komenta nayio, chiringi chirubere Asante. naende nkaira ase amachuma ayio. Tiga inche ng'e omogambi chibesa echi iga. Mbuya mono. Mbuya mono. Onde naende otomwa ntararangeria omojumbe. Onde otomwa. Mbuya mono mwe MCA Wilter Ogari ototomere eshilingi elfu mbili ase omochango oyo. Gaki mogoteba? Thank you. Mbuya mono. Totomwa mbuya mono. Inche masikani emenwa na iga ase nde noboiri bwane, mosike ominto nara Katarina, nintomire. Igo ntomire nomweshimiwa okabeire getii Stephen Manoti Kengere, kangana waba igaa, Mogaka oyo nomonene, lakini yatoka ng'a takonyara goika. Ontebi ng'a eng'ora yane nainche erongori bairire, na ong'ea ontomere erongori ye chilifu isano. Ontebi chilifu nyembeke esani elifu mbarao bagokora egasi eria y'okoenia mokoyone, banyore. Mbuya mono, masikani korwa emenwa. Mbuya mono. Masikani otoreteire chibesa chi'omweshimiwa Manoti elfu tano. Naki mogoteba? Nabakwani mbuya mono, ase ase amaito enkorokwa erikia orenga, nigo ntomire nomotara oito Ken Orioki, na ng'a siringi mia tano, ate nabo abase koba ogocha. Mbuya mono. Ase amarieta enkorokwa Charles Momanyi, natomwa korwa ase Pascal Momanyi na Principal Maina Momanyi, bang'e egetoro kiabo gia 10,000 mbarete. Bono atomu oeirwe chibesa chinyinge, lakini are omwoba gokwana. Bono tiga nkwane on his behalf, omo principal okorokwa Casper Maina ogosomia Nairobi School ototomeire 10,000 naki mogoteba? Omwana oino oyominto rende taraikwana enkwana taramanya bwera kende omong'aini nere atagete gocha gatote bwana ng'akamia kumanya. Mbuya more mwensi natore ase amabe. Maina noyominto ng'akamia. Tegerera nake. Namotore ase amabe mbuya more mwensi. Ee, nainche igo nachire korera esokoro yane orarire, naende eri natomirwe nainche tore maata aria ase amang'ana y'echisemi aria Homa Bay County, omonto ntomire akorokwa Kennedy Gekara, otenerete amang'ana y'echisemi bono buna amatemo aendererete tanyarete goika. Nere oteba rende mogwakire Isaka iga, Ase engencho bono amatemo naendererete onye momaete, onye mobwate abaibori, momaete. Mbuya mono. Mbuya mono motebi mbuya mono. Mheshimiwa Kiage, twaminyoka nere chikura lakini omongwana omuya otabwati mang'ana motari koramana mokobori chikura nobosani. Karibu. Mbuya mono Mheshimiwa Muracha, Majority Leader. Inche nomorai ekiagera gonsi getabarai. Naende namotebetie ng'a ngomosika. Lakini egetunwa eke kerokio tinara koba tinkwana, nabo konya nakirire aaria, narenge ekomiti ya ngai gake, konya nabo nakire nateba ng'a yaya, tiga mwarigani kaa, ekiagera namanyete ng'a iga iga nonka. Inche nkiage nkorokwa Enock oyo Nyaboga, inse noo nare korakorera emekutano iga iga ya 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 siasa. Mheshimiwa Obiri, karibu, asante sana ase ogokora naende na Madam First Lady, welcome. Igo igo nare goteba erimo rioka gaki, pole ase efamiri eye Davis omwalimu ominto, pole sana ne efamiri engima, Nyasaye tiga anyare koba gakobagata nobuya bwaye naende abasesenie. Eki twacha iga iga nokorora ng'aki egepindi eye etigarete ng'aki naende ekoba. Igo bono nare gokwana egento ekemo morache ominto. Gaki gocha seito iga iga igoro aa, amache akwanirwe engaki entambe sana. One borehole would do us fair for your leadership ase emiaka eye etano. I beg you bonsi baigwere egetii eke. Amache natoborete egetunwa eke sana kogenda. Igo korakore ensemo eyio, naintwe nabo torakoinyore amatuko amange. Nyasae agosini ase oboraai. Baria bararia God ase bless you. altar, mosuke iga korwa ao please. Mosuke korwa abwo kabisa baria moraria ase altar. Emiya eye morachabwate eyane, amachuma 50 etani 50. Basi eh, ningependa kuchukua nafsi, nafasi hii eh, kwa majina mimi ni Father Thomas Gori na huyu mzee ambaye tuko hapa kwa sherehe yake ninamheshimu sana. Hakuna sherehe yenye ya Katoliki hajawahi kuattend, na yeye ndiye alikuwa anapiga ile mbiu huko kwa kanisani. Hata wakati nilibadilishwa kama padri miaka 22 iliyopita alikuwa huko, na wacha Mungu ambariki. Leo niliweka hata kwa Facebook my tribute. tribute to him na nilisema perhaps this might be the greatest legend and icon of Catholic Kisii men, perhaps the greatest. His contribution in the church and in Kenya is enormous. A good leader is the one who inspires people to do more, to become more, and to reach out to more. And that's exactly what Sir Charles Nkoge Monyimbo did. May God bless him and bless him abundantly. And may the angels welcome him in the heavenly abode to sing and rejoice because he deserves he was a great man. May God bless him. Mbuya mono gaki omofather ochire, ng'anche ndete omoiberania, baria bande mwensi pi mwatomwa, omojumbe nkobareta are magega, ndete omoiberania, arete omojumbe oito Obiri, mweshimiwa Obiri arete first lady, tokore toranyora kende. Mwana oo. Asante sana mheshimiwa. Ah, mbuya more oyo nere omoiberani ngotegera more egesa? Kora ngoiga baria mogotegerera egesa mwensi pi ndore keigo more mwensi pi egesa? Enguba ya mwanyagetinge omogusi. Oh, nomore mwensi. Moiberani ere oyo moroche moraire echiro omonie. Rigori rigwenerete gose eriansa? Alright, buya kabisa, buya kabisa. Igo twachaga iga ase eng'encho yokorera ah, Sir Charles Munyimbo. Ekero togosoa egesa, Sir Charles nere oigorete estation y'Egesa FM. Ekero bare amo na Alice Nyanchoka Chae, aba, mogaka Manifesta Nyakundi Bogonko amo nabarari bande. Bono iga buna amatuko asukire, eh, abarari b'Egesa FM nabo barenge koba iga iga, lakini ase eng'encho y'emeremo, igo bantoma iga iga buna omoteneneri bw'Egesa FM, toche igaa torue eng'ora yaito. Mbabe twakora goika igaa? Alright, bono ase eng'encho chinsa chiaminyokire naende ndoche mofather oikire iga aria, nyora amaiga na eng'ora ya bene y'omoteneneri bwe cluster manager o South Nyanza na Rift Valley, Nancy Kwamboka Omweri, iga arue eng'ora ya bene sana gocha ase efamiri eye, amo nabarari bonsi b'Egesae FM barue eng'ora yabo. Estation y'Egesae FM intwe igo twatenerete amatangaso Rituko ndiyo korwa buna omosike Sir Charles asirete mpaka buna rituko ria igoro atana gotangaswa. Baria mwabekire amatangaso ase chiredio momanyete chibesa nirenga. Estation Egesa FM igo twatenerete amatangaso a Sir Charles Monyimbo goetana eshiringi chilifu 25. Lakini rende omoiberani korachire iga iga naende goika nchitange boronge chilifu chiane isano ngotoma nde gochia iga aria ekere chisoe ase ekegancha keria gi'estation y'Egesa FM. Na ekero togenderete enchera enga buna eyio, ase engencho chinsa chiaminyoka ekero nabatebia amang'ana emegano, chinsa ase kaga, chinsa ase nabwate iga, ndaratache iga? Tache ase nini? Tiga omosike Obiri arache iga iga alafu manye chitacha boronge. Mheshimiwa Innocent Obiri please, inchuo gocha koranche, Chigocha chinsase nao chiraye kochibeka ande mpaka mokumie. Ee, omosike Obiri inchuo gocha iga iga, ee koranche gogokora otorangererie first lady. Aye mosani one, bono aye gati ngokoa nde botambe, ndero rioka ndakorine. Sawa sawa. Eh, abanto baminto bachire ase omoyega oyo omonene sana o Sir Charles Ngoge Omonyimbo, eh, First Lady, eh, aba MCA, abageni bonsi, na inche nkorwa ribaga eri iga korwa pole eh, enene sana ase ogosira gwa Charles. Abange nabo moramanye eh, Charles mame. Charles noyomwabo Mama onyigorete. Oyomo nateba iga iga ng'a Charles nomonene, obe obeire emiaka emenge nobomaene. But bono omanya ekero nare gocha bono, nagenda mpaka ase mama, onteberie nomwana ominto omoke, iga iga aiboretwe, mama agaika echi akomorera takoinyora emiaka, Charles akamana koiborwa. My estimate maybe 5 or 6 abuete Charles gose emenge I don't know. Mama tainyoreti. Inche ase esabari ya Charles buna mame, esabari y'oborwaire bwaye, ekero kende twa twabwateranire na chi cousin chiane aa, na chi uncle, noo twarenge esabari eyio korwa. Buna agoansa korusia bosongo mpaka buna agoika Nairobi, buna akoirana and everything eh, korora ng'a toteme gose nabwene. Buna Nyasae are, nabo okoira omonyagitari, abande babwena abande mbakobwena, lakini rende otoire time. Kore ribaga eri iga eh, ko gotebia chikazini chiane na abamame Oyo nomochie omotonu, otonu oigwa obiiri, omochie ore very organized, omochie obwate omochoko, nonye na ekero amang'ana buna ayio are ororo, bagocha amo, inche nacha buna omoigwa, nonye nkobabwatia nababwatesia, lakini emipango bagakora buya sana. Bakarinda Ngugi na omong'ina naro aria enti yane, I will never forget her, iga arende omogaka oyo buya, ekero omogaka oyo abwate emechando, emechando y'oborwaire, oborwaire bore very painful. So abamame, cousin chiane, baria barende omogaka, na inche nakamire, igo nkobaakera buya mono sana. Ne richiko ria Nyasae ing'a at the right time ya Nyasae kira omonto nagende, Charles ochire na intwe ntogende baadaye. Omong'ina nantebie mbatebie pole, omong'ina actually bono obeire omonene, ememory ero nabo abwate engiya lakini omobere nkogibora lakini nabo antebia nteberie na mono abana akoinyora, ontebia nteberie abana abwo ba omwana ominto. Mbatebie pole Davis na abamino, you had a specific mention korwa ase nyokomoke, mama nabatebe pole na abamame na kira egento. So abaminto igo nkobaakera buya ase ogocha gotoa pole. Inche nomoigwa nguge and omochie omotoonu igaa. Kongokina riria kare obokong'u mbwarenge seito, challenges chikoba ase emechie yonsi. Ogosoma kwane omochie ogwachia aria ase enduete sokoro yane no doubt mbambwateseti ase bare konyara lakini omochie omotono Charles baba omosongo baba omachani na abamwabo they contributed a great deal. Because riria igo nachiete nkagenda ogosoma, riria kare toka ogosoma kwarenge okwa igoro ake, nkagenda gosoma aria Mombasa, naende ngachia gosoma Meru, ngasienda gosoma University of Nairobi, omochio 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 seito otare konyara. So, totegererane epara nkobatebi niga yegochia eh edaraja ero ngochiera ande so ase totare konyara omochie omotonu bakambwatesia I am recognizing Ing'e omochie omotoonu nombwateseti, okabwatesia omochie aria ase enyiboire, okamana gokora ki? Nkamana gokora amasomo ande nkabioka, buna omura oyo atebire, buna aye obiobekte iga. Ekende kero ngokoa ande. So abaminto, mpaka bono yaikire ase naikire. Chipara chia chia chipara chia constituency ende yonsi ochire ara gatato nchiroo chipara chie county ecounty ekorosia aba buna mwarore barenge igaa chipara chiabo nchiroo chipara chinde nchire chi'omojumbe nkorosia inche buna epara eye egoeta igaa ne chipara chinde nchire echia national government chiria chibekire elami igo chikorosigwa na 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 national government. Etaracha eria ere ke Nyamache eri oro Nyamache iga aria iga ere ase edaracha ye elami. Epara eria ne epara eria ne epara ya national government eserekari ekorosia. Chibesa nkoegwa chie chipara echi iga chie maramu Noisa kobeka mara kabere emiaka ebere, nchigoisana chirarose taracha eria. So etaracha eria ekero yagwete, eri ne accident yabete, onde atamanyete, inche namanyete. So buna yabete iga, ngakora the only and most logical thing, igo narigete rirube gochia kera Nairobi, nkabatebia etaracha yane yagure. Nkagenda igesaba engineer igaa Bosongo, togaaka esabu ya 25 million. Tokabacha gotebia kera Nairobi erosie epaara eye. Rirube eri noo rire Nairobi, nkobwatire rinde, nkobwatia nde, mbararenta chibesa echio. Ekero narangeria aba MCA, nabarobwo mbaboreti, mba nacha ngaisaransa nkaborokia naende tokagamba, that is why motaigwa bakoboria riswali erio, barabwo nabatebeti, ekero chibesa chirarwe Nairobi chiche, Ase kera Nairobi iga iga bosongo ase abainjinia, epaara eyio nerosigwe. Abanto baminto, nimaete ng'a epaara eyio nebachandete, nchera teri ndarare gose nkire. Nkeri ng'a eke mokoboria, naende mokoboria obomaene, nkeri ng'a inche timbwati immediate power chi'ogokora egasi yane epresentation eyio nakorire, naende nabo nkogenda oo ase Director General botambe naboria. Pore ase emechando mokonyora, tingotaka ekero nkobaraa motware emechando nonya emesini buna eyio. So ngocha ase omoerio, omong'ina ogabana yaito nare igaa, omong'ina May, igo nacha konyora ng'a kero kende omanyire nonya na ekegusii, ero nabo agokwana buya. Okoenda aria gokwania gavana, nabo agokwana ekegusii buya. But nki nkobatebia? Bono ababaasi Intwe tobwate oboraai bw'obogabana, tari bo gaki? Tobwate oboraai bw'obogabana, gabana noyoito. Onde bwensi obwate issue gose problem nomogabana, naende I'll give you an example. Ekero ekero gabana Ongwae airete mbarenge amo na Onyonka riria ritang'ani, lakini Onyonka agacha akanyora ng'a gabana noyomwabo, akabwata ase gabana Ongwae mpaka the end. Intwe baria tore abarai, na totari abarai, gabana kare oyoito, nigo togokwererana nere. Gose bono naki? Ekero twachiire bono baka omoerio, onyore okogenda kombo, buna inche gabana nomuya, nabo nkomoakera esimi, namonyora namotebia ng'aki aiga gwachiire kombo. Igo tari buya? Nabo nkomotebia, lakini intwe obaise gosoa komochecheria inchera, tosoe komorama, tobasoe goteba ng'a yaya tari ere twaakete gose twaakete chikura, that is besides the point. Bono iga. Gavana noyo Kisii County lakini more important ase intwe ababasi noyo oito omobasi otokorenda obogambi obo okorendwa gose bono naki? So ase ayio amake Madam Madam May I want to welcome you and you want to give the condolences of the governor and his delegation. You are most, most, most welcome. Asante. Omong'ina bwe gavana oikire igaa. Ntunka igaa twanya gotwara amang'ana na gavana? Mokore amaoroki ng'a ntwe igaa ntore simba na etaya? Simba na etaya naro? Omong'ina wanasema wanasema we tuletee maendeleo yote hapa sisi hatuna shida na simba. Simba ne mogwakera omong'ina oyo aye chinkobi naende momotebie nari ararue egento gochia ase omotonu. Oyo akorokwa omweshimiwa Dama, omweshimiwa omochore bw'echama ya UPA. Morochi mbuya aragerete? Naende nomwana korwa masiko igaa moina. Karibu. God is good. Nyasaye nomuya All the time. namatuko onsi. Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Nkorokwa Kwamboka Simba. Inche omorugi o Simba Arati. Mbuya mono. Governor has sent me here to give condolences to the family. Gavana agamotoma iga iga ase okoreta eng'ora yaye. He could have wished to be here but had other engagements. Abatagete atoke iga iga lakini nabwate emeroberi ende. He told me Bobasi is home. Iga amotebi Bobasi nonka. I must know where my home is. Goika amanye ase sobere. Has he done well? Gavana takoreti buya? Thank you, mbuya mono. Mbuya mono. I want to give his contribution for the family of 50,000. Iga ataete korwa eng'ora yaye ya chibesa elfu hamsini. And also he has given me something for the fuel for the father. Naende boigo omoire egento akoa father. And I go as I'm passing to give him. Naende father ere akomoereria ekero akogenda. And receive the greetings from governor. Naende anchera na amaiga korwa ase governor. Mbuya mono Nyasaye abaseseni. Omonene abaseseni. Mbuya mono. Moroche ekero mwantomete tindareti kerasi. Bono chibesa chionsi pi twakusanyire na noyo nkomoa ande nonde ororo twakusanyire almost 80 plus 50 hiyo ni ngapi? 130 buna twatenire iga tinkoretie egasi engiya naye karue chiao tokogenda. Nkobairaneria ng'a mbuya mono au mwachire korwa pore ase ango yane engoge inche engoroku ng'a Douglas Ogetonto Rosana Better Life rieta rinde bakondoka obogima obuya ninto ninse amaate ekanisa inche egento nkobatebi neke inche chiane ngorunde lakini tindi kobeka sani enataka Davis nabakabwata ama amadeni atari make inche nataka mwechiri bubere koboko alafu nomong'ina ori mama egasi nere okorire sana korenda omogaka oywe nere nkomoande chiri bubere erinde atumukerie omoyo alafu na amachuma aria nkonyaande eribwa eyemo in total 5000 alafu aye ngokoande 100 shillings bono egento kende nkobatebi egaki etageka eyemo ase eng'encho inche iga iga ninka na omwana onka iga igande naende noo tore na omorai iga iga bono tinkomotebi gaki egento geito abanto baito torengerereti gose toigwete bono inche egento naye ngotiga omorai oito Innocent neke epara eye yaito buna egotira iga agotira moroche buna ere tware gosaba otobekere eramu naintwe tonyore better life gocha rogoro aa egento kende gia kabere ntobwate oboremendwa bwa omosabu chief emenwa emenwa saburokeseni gaki ntobwati mogambi tokonye moto omogambi erinde tokonyane mbuya mono Nyasaye abasesenie nabatebi better life engiya mbuya mono Yeso oyo. Asante sana. Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Litang'ani kabisa jengo kwana Kevin Ogechi inkeyere mumbwa lero tintageti nkwane siasa ase eng'encho ye chinsa naletere pore yane pamoja na efamiri yane ase efamiri ya Ngoge pore sana. Ekwaya Last three. ekwaya ekwaya twensi pi yani bari tore last Catholic twari ekwaya Last three. Wajakire misa. Na tumugocha no musike principal Gaspar Maina antebi mbatebi pore enene nakonye family na namenta 2000 gotiganda akinie gente eke mongo kwana abaraya abatu ajwarete ba maskani lakini tiaba bakorere igasi mbuya mono. Komoranje mwesi bono toirane naende kebanda keria ase amasikani amonyimbo togende bono ekanisa aria komoranje twensi iga onjore ebirogo tosoari bono naende. Bono atoke ng'omacha y'abarikoria oyo ngonzerie oyo Buna abasacha twekeire twakoire obogambi. Namba bono. Ria Tata na eria Omwana na eria Omoyo Omotakatifu. Omonguru abe nainwe. Nabarotekani ebito tobekwe n'emisiko emitagatifu. Nanchire. Ase amaiso a Nyasae omonyanguru, na ase more abaminto, na inche nasabire mono ase okorengereria ase amang'ana ase ogokora na ogotakora, na inche nasabire ase Maria Omotakatifu Omwesigi, abamalaika na abatagatifu bonsi, na inwe abaminto, monsabere ase Omonguru Nyasae oito. Nyasae omuya twabera aturusie ebitatero Jesu ogotakera. Bwana utuhurumie, Bwana. Bwana, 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 Bwana utuhurumie, Bwana, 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 utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Charles Munyimbo tunayemfika leo tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, mjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe mbingu za mauti apate kufika mbele yako kwa njia ya Bwana Yesu mwanao anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ring'ana ry'omonene ne ring'ana rigiya tori obosika tori bokere botambe tori obosika tori bokere botambe ng'ana rigiya ng'ana rigiya ng'ana rigiya tori bokere botambe ng'ana rigiya ng'ana rigiya ng'ana rigiya tori bokere botambe. Omoerio bw'abanyamorombe ogosoma ogotang'ani korwa ase egetabu kia obong'aini bwa Sulemani isato korenda abanto abaronge nigo barase amaboko a Nyasaye mechando ende yonsi tekobanyora noboriri korengereria buna abanyaboronge nigo bagokwa ogokwa kwa oborere okorwa kwabo nigo kwarorekanete ase tore buna n'emechando orende ekene abanyaboronge nigo bare n'omorembe nigo torakage buna nigo banyorire egesusuro rende nigo bare n'ogosemeria bwogotakwa nigo baete egesusuro ake rende bono baigwe ekeegwa ekenene giagere Nyasaye nigo abatemete akanyora buna nabo bakomenya asare akabatema buna etaabu ebekire ase omorero na akabarigania buna ekeng'wanso kiogosambwa. Chingaki chi'okoegwa egutwa nigo bagocha komeka-meka buna chinsase ase obonyansi obwomo. Mbagambie na kogambera chinse chionsi, n'Omonene nabe omorwoti obo goika kare na kare. Bonsi baria bamwegenete Nyasae mbamanye ekeene kiaye, bonsi baria bare abageni asare mbamenye ase are nobwanchani, ekiagera ere nigo akobaa obuya na kobabarera amabera abachore baye, na nigo akobarigereria buya abwo achorire. Ring'ana ria Nyasae. Mbuya mono ase Nyasae. Osoma gwa kabere, Abarumi 14, chakera 52 goika 12. Ekiagera onde tari ase egati yaito ore moyo ase engencho yaye omonyene, na onde tari ogokwa ase engencho yaye omonyene. Inaki onye tore moyo, nigo tore moyo ase Omonene, gose gatorakwe, nigo torakwe ase Omonene. Naboigo onye tore moyo, gose gatorakwe, nigo tore ab'Omonene. Na Kristo nigo akwete naende akaba moyo, erinde abe Omonene ase abare moyo na ase abakure. Korende aye nase ki okogambia oyomino? Gose aye nase ki ogochaya oyomino? Inaki intwe twensi buna toche gotenena bosio bwa ekerogo gia ekiina kia Nyasae. Inaki nerikire, Omonene otebire, Amaene buna inde moyo, kera riru naribekwe inse ase obosio bwane, na kera oromeme narombere narobere Nyasae kirori. Ase igo, kera omonto ore ase egati yaito nache gwekwanera ere omonyene ase obosio bwa Nyasae. Netwaigure ne ring'ana rigiya ria Nyasae. Mbuya mono ase Nyasae. Eke nase ogosika na gotogia ebanchili. Motenene baria motari Abakatoliki, tenena mwensi. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana. Kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele. Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Awe pia na rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Martha alimwambia Yesu, Yohane Vats Bwana, kama ungalikuwapo kaka yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa Mungu atakupa chochote utakachomuomba. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikiwe mimi hata, hata kama atakufa ataishi, na kila anaishi na kunisadiki hatakufa milele. Je, wasadiki hayo? Naye akamjibu, ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe Ukristo mwana wa Mungu atakayekuja ulimwenguni humu. Injili ya Bwana. Ikaranza bono oria otari Mokatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Basi kwa heshima ya Mheshimiwa Sir Charles Ngoge Monyimbo, nare kobasaba ng'a totegerere iga tokore enyangi yaye buna arenge omotoereru. Tari boigo? Tumsifu Yesu Kristo. Ase amasomo a rero buna twaigure, rirube ria Paulo gochia ase Abarumi agoteba ng'a ekero tore moyo, igo tore moyo ase Omonene, na ekero twakure, igo twakure ase ki? Amakweri nabwate chinguru. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio imani yetu kama Wakristo. Kama Wakristo, hiyo ndio imani yetu. Ng'a amakweri tabwati ribaga ase tore. Inche igo nakina nkaigoro, nkanyora Ngoge nabo agente goaka etarumbeta yaye. Naende agotenga buya ase ekanisa. Abwate ribaga riaye very special ase ekanisa. Yeye alimfanyia Mungu kazi kwa uwezo wake bila ubaguzi na akamfanyia kwa bidii. Igo naintwe rero igo twachire komoenia ase engencho y'obuya bwaye bwarenge obonene. Tari boigo? Tumsifu Yesu Kristo. Igo ng'ogosaba gwaito, togotwara ogosaba gwaito buna koria gwa Paulo agokwana gochia ase Abarumi, ng'a ekero tore moyo na ekero tokwete ntorabe omone obomo. Naboigo ase Ebanchiri ya rero, ase egetabu kia Yohana, Omonene akoboria, Marita agoteba, Omonene, inwe ndikwarenge aka ng'a momura ominto takoreti ki? Takweti. Lakini naende negenire ng'a aye nonyare komobokia ase rituko ri'omoe? Bono nki Yeso agotoboria? Akoboria ng'a, Do you believe ng'a ninche ninche okobokigwa? Neriswali ria kera oyomo oito. This is what Ngoge Monyinko believed. So naintwe rero goika totware okwegena koria Ngoge Monyimba abwate, ng'a Yeso Kristo nere okobokigwa. Naende buna Ngoge araire iga, ase engencho toikonyara komanya obuya boria agenderete korigereria, gotobwate okwegena ng'a buna araire, iga araire ase Kristo. Naende Kristo buna arire eira, akoboria buna agokwana ase Martha, naende agokwana ase tore, bono akoboria kera oyomo oito, Ntobasa gotwara embeo ase enka yaito, ase ase emioyo yaito, anene mono ase efamiri y'omogaka Sir Charles Ngoge. Ntotwara enguragura ase chinda chiaito, ekiagera Yeso agoteba ng'a mwegenete ng'a inche ninche okobokigwa. Onye twegenete ng'a ere nere okobokigwa, igo ng'a Ngoge iga atimoke ase omorembe. Tumsifu Yesu Kristo. Okwo nakwo okwegena gwaito. Ng'a omogaka oyo orarire, ntoumerane nere ase okobokigwa kwa Yeso Kristo. Ekero arairane esabari yaye ya kabere, ng'a tonyare koumerana twensi tore ekanisa eyemo ya Yeso Kristo. Igo ng'a togosabwa ase rituko ria rero tonyare gotigara nokwegenwa, tonyare gosabera efamiri eye y'omogaka Nguge. Obuya boria omogaka oyo abwate, egasi eria akorete, ninyare kwama amatunda ase efamiri yaye. Tari boigo? Tumsifu Yesu Kristo. Ng'a Nyasae ase chisara chiaye, Nyasae anyare komoigwa, naboigo ase nefamiri yaye, korende anene mono abatwachire ase rituko ria rero. Omonene nkoboria are baria twacha ase chinchera chiaito, buna twanchete omogaka oyo Nguge. Egasi yaye akorete engiya, esara yabo ebe esara eye Martha agokwana ase Ebanchili ya rero, agoteba, Ndiyo, Bwana. Yeso akomoboria, Je, wasadiki hayo? Najua Yesu akasema, Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi, mimi ni ufufuko na uzima. Anisadikiye mimi, hata kama atakufa ataishi, na kila anayeishi na kusadiki atafufuka milele. Je, wasadiki hayo? Naye akamjibu, ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe u Kristo mwana wa Mungu atakayekuja ulimwenguni humu. Tumsifu Yesu Kristo. Bono egia gotoboria obwanchani twabwate omogaka ominto ngoge goika bobe obwanchani bokogenda maega motwe y'amakweri goika torigererie obogima bw'omonto bomenyete mpaka ekero twakure. Eri nario riswali Yeso are koboria Martha ekero omwana omwabo asirire. Agotoboria naintwe ng'a do we believe, ntwegenete ng'a ere nere okobokigwa? Tumsifu Yesu Kristo. Eyio nere esara tobwate ase oyominto Charles Ngoge. Oko kobe okwegena gwaito, kobe esara yaito yokomoakera Nyasae mbuya mono ase omogaka Ngoge egasi akorete. Ng'a naintwe gokoigwa tokerana gochia ase chingara chinka chiaito, tonyare gotwara ogosemeria oko. Amakweri tabasa gotwara okobua ase tore, ekiagera Yeso Kristo iga amenyete. Nabo egetabu ki'Abarumi giateba ng'a, Vile mimi naishi, na nyinyi vile vile mutaishi, sababu mimi ni uzima. Naende buna ateba ng'a mimi ndio ufufuko. Yeso takwete ere? Nabogete gose iga iga ararete pi? Tabogete? Makweri bono tabwati ribaga. Amakweri oyo togoeta. Amakweri nedaraja, lakini enyuma y'amakweri totobwate obogima bw'obosiani. Nomotang'ani bw'ekiorokererio ki'obogima bw'obosiani, Yeso Kristo. Ekero abogete, igo abogete kare omosiani, togoteba ase emonwa bw'egesongo, glorious body. Omobere otagokwa, omobere omenyete kare na kare. Igo buna nere amenyete kare na kare, na intwe goika toetere ase amakweri ayio, tochie komenya kare na kare. Tumsifu Yesu Kristo. Okwo nakwo okwegena gwaito. Igo onde okoruga buna tore ase omoyega oyo, tiga totware okwegena okomo bweka, buna Abakristo bamenyete ase engencho Kristo amenyete. Abakristo bagoeta ase orogendo korwa nkogaetire, naende tochie goeta, tochie kobokigwa ase obogima boria botakoera, obogima bw'obosiani. Igo tiga tonyare gosaba intwe ase intwe, tosabere omogaka oyo, ng'a Nyasae anyare komosesenia, Nyasae anyare komwabera aria onsi ande ake atanyarete gokwana. Nyasae anyare komoa obogima boria bwa bene, obogima boria bwa kera omonto oyomo oito aganyererete. Tumsifu Yesu Kristo. Nanchire Nyasae Tata, na Yesu Kristo, Omwana oye. Nyasae ogotakoera nigo togoakana ng'a mbuya ase obogima bwaye tomwaka oyo iga Charles Ngoge Monyinga, naende nkarora ng'a mbuya naende achabe asore. Rende mwanyabanto nabo yare konyarekana akogosera, korende buna ya Nyasae bw'amabera nigo tokoria omwabere Yeso ase obonda obotakoera, omonguru otoirwe. Omuya Nyasae, mbuya mono. Ebimanyererio bi'obuya bwao ase egati ya mwanyabanto nebinge bire, gotwasangererete naye iga ase engencho y'omogaka orenge ekemanyererio ekenene ase egati y'abanto abange, ekanisa, efamilia, abasani, ense yaito na ekaunti yaito kwa ujumla bono orarire nere oyogere twasangererekane naye iga nkorina kera esababu y'okoba abarori ba korangeria. Onsi ayio bakore namaya, ogosaba gwaito nkore ng'a tiga arare nomorembe. Efamiri yaye ekamenya etabwati ise, etabwati omoamate, etabwati omosani, bono nabarabwo bagosemeria goetanetie amariga, goetanetie embera. Omonguru otoiwe. Mbuya mono Tata Nyasae ase engencho y'ekeegwa ki'obogima, gokobeka gokoiraneria ng'a mbuya mono ase engencho kwaruete omogaka nguru buna ekeegwa gocha ase enka eye. Oro okorire emeremo yaye, kwarorire mbuya ekero akorire, kwamotimokire. Tigira abana baye magega omong'ina oye, bairi na abasani, abamotegemeete. Omonene tware gosaba onyare koira ribaga erio ri'omogaka nguru abwate, erio Omonene efamiri yaye enyare kogenderera buya, banyare gokobaka botambe omonguru otoiwe. Bachende ase Nyasae, mbuya mono ase ekero ki'obogima, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima kwaruete ase omogaka Charles. Naende bono kwamorangeire, twasabire ng'a omoyo oye, amo nemioyo y'abanchwa bao bararire bono asemerie asore, naro timoka abo ase omorembe. Senia abasasiroti baito, mbuya mono ase emeremo emiya ebagokora, Barende, naende batumire kogenda kwabo botambe, na kera ekero, erio ekero Omwana o Yeso Kristo akoirana oboiti bwaye, bwensi amo etokane amarieta aito naro ase egetabu ki'obogima, togosasokere goika kare na kare. Omonguru otoigwe. Our kind and everlasting Master God, we thank you for the gift of life. We thank you for the gift of parents. We, I want to take this opportunity to pray for my grandfather. May he rest in peace. God hear us. Mbuya mono Nyasae, Tata omuya, rigereria Tata Nyasae, ekiagera omwana oyo abeire ase oboiko bw'ense, omuya otigie abana magega, bakoinyore baonchoke kegima babwati chimbaratero chiao, Omonto otoigwe. Oranche otoigwe. Tata na Omwana omokombe twake ase obosio bwao, na mono ki masemo iga oyominto Charles Munyimbo obeire okorara, igo tokomogwekana omuya na mono kegima tosabe Yesu Kristo, etusabe kila mali bwende bwesabira torae, kinyora omoyo omotakatifu ekire gokokoereria botambe. Ise ni familia yaye yonse sanitire kinya kwetu botambe mutukwete bunyugu kwense hema kuzi Mungu kurante otoigwe. Oranche otoigwe. Nyasaye ogotakera ekio nesara gitwabekera asore tokubura otwigotera ase Kristo ero omonguru oito. Amina. Bono nechingaki chia esadaka y'emisa baraigaria morore ng'a saninchira saninchira tafadhali morai onde bwensi omokristo onde bwensi bwe omoyo ore ase egati yaito toko tokonye haraka haraka nonye nabagaka bagakasa bagaka bari morari moino tafadhali kwa moyo wa upendo nabo mogocha mo eh, esadaka y'emisa. Sani eyo mwande gochimaega abande abande mwande gochimoina aria ase ekegutu. Esani eyemo nabo egocha iga serikali moragenda gochia kotoka bwokoria moino. Choka bwokoria moino taragenda ocherutie ende sani ndabeka ndagenda gochiaga sani. Ogosangeria sadaka moranje monchokana na gochiaria tent chiri moino santerae na gochio abandu baende gochiaria moino kabisa kora ase obwango aoria abandu baende rogoro kabisa. Kora ase obwango. Bande gochimata iga, banto mbare bakapara. Bande sana erimo twaiga, bamurang'aya na mokobeka. Na twakorire osangere nabo togochaka koreta gocha. Otokoreta gocha bari twakorire. Njoni tutoe sadaka. Yako uonyeshe matendo yako. Njoni tutoe Oyo obwate otaraikirwa nabo kemugia akaboko igoro, obagoeta bakorore, ero orwe esadaka yao. Bari twakorire torete gocha, na torarwa esadaka nabo koimokia akaboko igoro. Tolea nafsi yako nzima, tolea, tolea, njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe sadaka. Kila mtu aweze kutoa, kutoa, kila mtu aweze kutoa, kutoa, njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe sadaka. Torete gocha, torete gocha. Ya kumi toa sehemu ya kumi, ya kumi, njoni tutoe sadaka. Njoni tutoe sadaka. Bono ne ching'ai chia matoleo, family ototang'ane gocha iga ase chingaki chia matoleo. Ariwe family na abande bonsi babwate korwa iga. Ora ase obwanga ase eng'encho rirembo berire, ekaine chia matoleo karibu karibu gocha. Kwaya toimoke igoro ase gotera. Bwana Mungu twomba usipokee. Tuleta zawadi zetu. Bwana Mungu twomba usipokee. Jambo ni kidogo sana e Baba. Gocha ase amasikani amanene ase matoleo, family mbuya mono, na family. Gocha ase amasikani amanene, ero oyomo acha ase eng'encho ya matoleo anyore ebisio, korwa ase altari. Oyomo acha ase obwango, ase okonyora ebisio, ebe korwa ase altari. Oyomo eri, anyore ebisio korwa ase altari. Twomba usipokee. Mbuya mono mwendete gocha mocha ase obwango. Zawadi zetu. Bwana Mungu twomba usipokee. Sana e Baba, twakusihi sana usipokee. Jambo ni kidogo. Ase obwango mbuya ebisio korwa ase altari. Twakusihi sana usipokee. E Bwana, twaleta zawadi zetu. E Bwana Mungu twomba usipokee. E Bwana, twaleta zawadi bwango soka ase obwango. Mungu twaomba usipokee, japo ni kidogo sana, e Baba, twakusihi sana usipokee, japo ni kidogo sana, e Baba, twakusihi sana usipokee. Ate bubwate nini? Omo mutamo yate nini? Ee Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Charles Ngoge Munyimbo ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na mabaya ya dhambi au alivyofanya makosa ya kibinadamu, msamehe kama wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima kwa popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kuyali katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, Damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wingi wa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, utukamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na Askofu Joseph Mairura, wakilero wote na waombolezaji waliohumu, wabariki na katika safari yao wakili wafike salama. Mkumbuke mtumishi wako Charles Ngugi Mnyimbo uliyemwita kwako kutoka dunia hii ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba turumie sisi zote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mwaka huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili ushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye ndani yake, huyu Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, tunapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunatubu kusema: Tata itolewero Ee Bwana, tunakuomba utuombee katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Kristo. Ee Bwana, wewe uliambia mitume wako, amani na wajeni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Pensi kitanga mulangu kusooka. Amen. Eyeiga n'Emmanuel Nyasae oyokorusia ebibe ense, bare negesia abarochi koria endagera y'omonkoro. Omwemereti ng'osoe mwane, neotebe ng'a neyemo yoka, nomoyo one nogwene. Ora yogotoorigwa, Nontorie nyore komonia omuya, Maria baba onsabere, Malaika omomwanche okoba gochia ase altari ya Nyasae, ase ora yogwancha. Manyire ng'a noro omobere omotakatifu o Yeso, nigo namanyinga aye enywe, ekiagera ebieka gwateba bo, na nchera nenkoro yane yonsi ase ora yogwekeyia. Gweteba ninche nomosani omoreu, timbwenereti okonyora omobere namanyinga a Yeso, okoba ebibe biane, omonguru timbwenereti ngosoe mwane, Negoteba ing'ana eyemo yoka nomoyo one nogwete enswaro y'ogweitia. Goika ntokubi bionsi ebi nakora, ekiagera ebiakubeire, naende omuya kegima. Korwa bono timbasa enswaro kabere Nyasae one omuya okwera amabera enswaro y'ogosasima. Nyasae Omonene one, naigoro ase atari igoro, nekire kire asore nkogosasima nde. Nagwanchire nenkoro yonsi, ninkorete nogwekana, oiche asende, oiche bono ng'onchore onkore omuya. Omonene ase baria Abakatoliki beyariganetie, maete richiiko. Sawa. Turudi nyuma. Sasa hiyo. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu daima. Chukua hiyo video ya familia. Chukua hiyo video ya familia. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu daima. Njoo kwangu, Yesu njoo kwangu moyoni, unishibishe kwa Ndo weka huko. mwili wako. Weka huko. Njoo kwangu, Yesu njoo kwangu moyoni, unishibishe kwa mwili wako. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu daima. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu daima. Yenye jaweka. Naweka hapa pause. Enda, enda drone. Famiri tomoranche ase amasikari y'omoerio church okoge gocha tokwakutukana iga yamono abagaka ase amasikari y'omwaiso omoke church oge moningo mono barwaye amasikari koambisha mono. Songa hivi, songa hivi, songa hivi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Charles Nguge Mungu ambaye kafariki dunia hii akapate na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Mungu awe na yeye. Nyasaye mwetaka osina kubalinda tata na mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwana misa yaende. Tukarasema na kenya. Somo kile ni karasa, ikarasa. Kami mutaka kukwana sole mukiri ndugu gukwana na sole muteria kure eh litano kabisa byabana barabara bakristo baitu byabana sokoreberia na emisi yakiregaega ase ekirenge ekenene ogosabera nokoigwera enyimbo amo na emate yaye nigo tokobori nyasaye obiota akera yobwata amabere amange egere amorae na gwancha osange amo nobosani amo na abatagatifu baye ase emiaka etakwera igo ase emirimo emiya niyo omwaka oyo gakorete igotera ase emirimo eye emiya amaya amanga amobwati nabo igo gwetera ase obuya bwaye naende chintetere chikia obuya chiasimegete naende amaya amange abe gakwama otuge iga ntore na abasasiro twaito batire ase okubama naintwe ase emisa endagatifu nabo naganimba eribaga iga egere barwe eng'ana yabo yang'ara. Baba Bariko, waparokia yetu ya Nyamao, mapadri ambao wamejumuika nasi katika hii misa, watawa wetu, familia na Wakristo wote, hamjambo. Naitwa Padri Zakari Mosomi Machiwa kutoka parokia ya Sengera, mahali Madam Lucy anafanya kazi. Kwa basi, kwa niaba ya Baba Baruko, Padre Chrysanthus Mainye, na kwa niaba yangu naleta kodi yetu kwa familia na tunawaambia pole. Asante. Barikiwa na wewe padri. Baba Paroko, mapadri wenzangu, wanafamilia na Wakristo wote wa MNY Center Zone na vile vile baba kwa papa, tumsifu Yesu Kristo. Mbia muri mwensi ojase familia yo yo muraka Charles Nguge pole tagende okunukuraga Nyasaye murangi Nguge taski taski titurang'are kuichana na turia turang'are kuburukana ase birengererio iga mara Nguge no ara munai naende no ara munai kwe ase obogima botakore uyu nomochakano bwa obogima botakore ase igo tiga ekere bono tomusabere na Nyasaye anyare goikia omoyo oye asare eria agendere gosasoka agendere goturwanera ase obogima obotakwere ase igo ase efamiri etore rema mwegene na kumusemera Nyasaye ase igo mbuya ase ekeng'wanso ase abairi na abasani mwachire pole Nyasaye abarenge ase obosango koira ekero mokoirana abarae naende moike buya togendere kogenda ebisasoka ase amageta Father Francis Okondi. So kwanza tumekuja kusema asante sana kwa familia kwa kumtunza mzee alipokuwa mgonjwa. Mzee was unique. Whether absent or present, you know that he is present or absent. Alikuwa akichukua hii kitu kwa sababu alikuwa askari sawasawa kamili, kamili kabisa. Anapiga sawasawa, it goes even a kilometer away. So akiwa unajua yuko, asipokuwa huko unajua kwamba he is absent. Present or absent, he was absent. May God bless you. Majina yako. Our Constantine. Baba Constantine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu milele. Eh, mimi kwa majina naitwa Father Solomon Maticha kutoka Orogare. Mimi ni mmissionary wa upendo au missionaries of charity. Kwa hiyo basi, pamoja na Baba Paroko tumekuja hapa kumsindikiza ndugu yetu Charles. Alikuwa kweli kweli mtu wa nguvu na anatuonyesha kitu kimoja ya kwamba tukiwa hai lazima tumtumikie Mungu kwa nguvu. Eh, vile yeye alifanya na amepumzika kwa amani, na tuko na imani ya kwamba atashiriki katika ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mheshimiwa Baba Paroko, Waheshimiwa mapadri, watawa, familia ya Mnazake Charles na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mungu ndiye alituzawadia Charles na Mungu ndiye amemwita. Tuombee roho yake ili Mungu aipe nafasi katika utukufu, ili akiwa mtakatifu atuombe sisi tulio safarini. Kwa majina ni Padri Morris Mokaya. Mokaya, asante sana. Kwa Baba Paroko, Mheshimiwa wetu Innocent, wakiwa familia hii ya mzee Charles Ngulimibo, tupenda sana na waombolezaji tuungana pamoja, ni kwamba maisha ni fursa. Hiyo fursa kila mtu aitumie vizuri, na tunapoangalia hili ni kwamba aliyetangulia na aliye nyuma njia yao ni sawa. Basi katika kifo hatuna lolote hata kujielezea zaidi, huwa ni kuongea tu, kwa sababu jawabu liko na Mungu. Basi na huyu alikushughulikia katika maisha yake, na kwa heshima hiyo sisi tumekuja kushiriki, tumwombee. Ningependa sana katika familia, ndugu yangu huyo amebaki, muunganishe familia, sio kitu rahisi na kutoka baba, na kuna mengi watu wataongea, lakini ningependa sana uwe mvumilivu, kwa sababu sio wote watakusikiliza. Waombee, na mnapokuwa katika hali ya tete, mnaingia kwa Fadha akawashauri, na mna bahati katika ukoo wenu na mheshimiwa, ningependa sana mkuje karibu ili niwasawishi wakati wanapokuwa na shida. Mzee huyu kwa heshima yake, mimi nimefanya kazi hapa chini miaka kama 30 iliyopita. Na hivyo kanisa limejenga na Wakristo hapa. Wakati huu huyu alikuwa kwa kazi ya serikali, mmoja wao wale waliofanya hiyo kazi nzuri ya kujenga kanisa, na hakuna wakati ambapo nimeona akitembea katika imani, na basi katika hiyo imani nimekulete nimsindikize kwa njia ya kipekee kuwasawa watu waminto Naende onsi ase tore, chimbe chiaito chibe chimbe chi'obotongo chisonkerwe. Naende ngosaba ng'a ase chifamiri tobwaterane, korende Yeso yatebete ng'a tore obuya, ekero agosire, lakini omonto akobasabera. Eh, asante sana basaserdoti eng'ana eyemo eh, Omosike ominto nabe pore gocha ase efamiri amo na kera omonto twensi torane eparisi yabo. Naro amo nainwe ase ekiiga ase chisara, naboigo nantebi ng'a aswe keegwete omwaka oyo osirire nabe takomosomera emisa aria nkaboya. Naende nabakristo kera omokristo akure, renge Omokristo omanyete enchera gete ere engiya, na obatisire ase ekanisa Katoliki, naende orendire okwegena nemeroberio ye omosaseroti, komobangera na komoenia koreng'ana buna amachiko y'ekanisa Katoliki. Igo Abakristo bakobaboria, naende ekero omonto Kristo ararire iga, gento ekenene nemisa. Gento eke naganete namasabo, ribu rinde rionsi pi y'ekenyoro nabo eragotebe y'engencho mono goikobua emisa entagatifu. Naende nare kobaboria, tiga tomentekana tomente okwegena, ntobase korengereria buna mwanyabanto akorengereria, totigere abwo. Tiga tomanye ng'a Nyasae nabwate omoroberi oye, na kobua mono tobe tokoba abaigweri, Goetera ase oboigweri bwaito nario toranyore ebisio. Eh, buna akorire abwo, eh, abasista mbare ase egati yaito, sisters, were part of this family of the church, so I don't know whether kama mlikuwa mmeongea ama So sisters you can come forward and uh, say a word of condolence to the family. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nachukua fursa hii kuambia familia ya baba yetu Charles Manimbo, poleni, tutawaombea na Mungu akaweze kuwafariji. Mimi kwa majina naitwa Sister Tekla Claire Mapesa, nafanya kazi na Madam Deputy Lucy. Asanteni. Our parish priest, other priests, familia, and all people of good faith. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Sister Maria Goreti Sisera Inga Osoti. Nasimama hapa kwa niaba ya masisters wa Sengera kusema pole kwa familia na tena kama familia ya St. Angela kwenye sister, kwenye Madam Lucy huko huko kama deputy we are saying pole as a family have strong faith in God is the only person who gives and also takes is the main consoler. Uh, siku kama hii mara nyingi sisi ambao tuko hapa ni Vema tujiulize, siku gani nikifa itakuwaje? Kwa sababu kama Sir Charles yeye ameenda na sisi ndio tuko kwa safari, so kila siku tuombe ili siku yetu ikifika tuwe tayari kwenda kwa Muumba wetu. And for Sir Charles, God who created you had a purpose. You journeyed in the vineyard, you did all the best to glorify your God. So as he has called you, let him he himself grant you that eternal rest. And at the end we shall meet. Asanteni. Asante sana sister. Bono obulyoti kutukwega ng'ayari from this side to Akoli the next no kwa mwaka ujalise uboina so looking at the party you know from the other side muna kero wali wenda ng'ayari gwatara kono tebina gidigarete nyuma tara kwa mwaka ujasoko mwana. Father in charge of this parish, of our parish, Father in charge of this parish, of our parish, Father Edward Mukundi, priests who have accompanied him to this mass, Abakrista abakena banene bwairire, Beyond Father, ase kwa church esendo bwingia, naende nabwatebete, ekeroresi ekerisia, na ekerisia goika kebesori. Igo rituko eriga riabere rigiga, naende twantire apology ya bishop, iga family mwegure, misingi ya masomo amaya, ochunga ominto mbuya mono ase ogocha, mwensiga naende ase okoremereria, banto mbakoremereria igo onye nkware koremereria. Igo chaka gosoma sana. Lakini twabuteire iga ekero abande bare mokutano oria onde oerire, okora abanto bagochaka kogenda. Igo omanya ng'a nabo kwarenge. Igo tiga twegere, iga emisa nero ya omoiso pi, gokogwa egesio, kwagenda buya iga. Mbuya mono, ase mwensi iga, naye omoroberi oyo noyo obeire omotambe, Nyasaye atokonyire mpaka twakorire iga. Iga abasasiroti baminto mbuya mono. Chimisa chiabeire afadha, mbuya mono ase ogotubanga iga, omogaka oyo asomeirwe, mpaka nonya chinkoro chiarenge ase abana baye ngaki eye ararete, kera omonto are koirianyeka ekero akoinyora ise, igo chiapoete buya sana, ekagera omoroberi oyo obere omwororo iga. Igo rende ase chinse echi iga, igo ndarangerie omochumba atokwani, ekero nara, eyinde omo MCA Steve Ariko ta, nere atokwani iga, tokore, toiranie rikondi ria Yesu Father atokore. Igo Father ekero goika abwo iga, omochumbe, otosangereresie ngori ekero kwaira ariko atokwani. Mbuya mono. Mbuya mono, chairman ya na naigo abasasiroti mwachira, nkobakire buya mono ase ogocha na ase ogotusomisa. Nchokanya nakwanire mwanane timbwete naende, igo narekorangeria orabakwanie nimanyete something in common na munyimbo, lakini naye ni mwiri. Karibu sana. Mbuya mono, Marieta Steve. gose gotebena, na inche nkobatebia ng'a pole, naende onyimbo kwabwate abasani bakorokwa Mwasi family nabo bantebia mbatebie pole. Ekero emisa entakatifu yasamirwe, ntobwate amang'ana ande togokwana. Ondatige rirogo riane chisemi chiri bosa. Omo nda nda introduce omong'ina one nara John Murisa nabo ogocha eka eyemo tari speech bakwane. Naki abanto ba Nyasae nabakwanire mbuya more mwensi? Mbuya mono. Igo nkorokwa Marita kwamboka, ninche omoigwa omonene gocha ase omochie oyo, amasikani narairire ase omochie oyo mbuya mono sana. Father nabakeire buya mwensi ase ogocha, naende nabakwanirie mbuya mono abang'ina baminto mwensi, rinde buna twabangete igoro timbirochi lakini kuna siku ingine. Asante sana. Mbuya mono. Bono rende Nkobaakera buya ase amasikani mworokirie, igo nkoirorera nkoba naki narora egento ki'amana mono, egento Father ateba iga, amang'ana amaene abanto abange buna amang'ana aria akwanwa iga aria aria ye chipara na nini na nini, buna are koera kanga abagenda, lakini mochieti ase amasikani mwabwate gose Sir Charles na mono ase amasikani y'amasabo a Nyasae. Ngoge omonto obwate obwanchani obonene obonene ase ekanisa na ase Nyasae. Ekero nkorigereria ngokumia ng'a kero kende mbarenge gose toramoikere. So igo narora buya ekero asaberwa emisa naende mwensi mwakorire mwabeire patient komosabera esabari yaye y'omoerio na esherehe yaye y'omoerio. Igo bantebia, naende nkoiria engaki eye kwa obonyenyekevu, kobaboria bono onde obwate kende arue erongori gocha ase efamiri. Abange baino momaete ehistory y'omogaka oo buna arwara, Arwara gaicha ase atambe, akairana, mbabwate edeni enene sana. Gose ntobwate edeni enene sana, eyende ere Nairobi, eyende ere Bosongo, igo komoranche motore morue egetoro, eke toratumie. Igo efamiri etumia okoakana kegoisana gaki rinde keramente emente geke. So karibu sana timaeti eno buna togochaka ase efamiri gose ntobe eh from this side eeh ine nchwa ase ankoruga abwo eh ase ankoruga abwo eh eh karibu onde bwensi eh nchwe eh nakaga ngochore iga iga omomura oyo bwa. Efamiri intwe igocha omong'ina intwe I have not seen omong'ina okoba introduced. Naba introduced? Eh? Oh, okay. Yeah, I came late. I came late. Nchigocha efamiri nchigocha imoka imoka gupora. Eh, nchigocha tena iga imoka gupora. Iga nkobekere iga eh aya bwanchire omwaka mbuya are namaye eye neyao mbuya mono sana mbuya mono sana mono mbuya mono mbuya mono efamiri inchuo iga ere mokagupore efamiri inchuo. Mbuya mono. Na inche inche nomoigwa omochie oyo iga, Johnson Nyamatari nkorokwa, ekero nare korwa Kitale noo nkamenyete, omwana onywomerete nang'a chieribu ibere. Naki mogoteba? Igo gochibeka ndaikire ase esimi yane ime. Esimi ise nabo ogotomera oyomo ase efamiri, uncle ndoche nobwate chibesa abwo. Inee, naki mwakora iga motakorete okoria? Okay. Karatu. Karatu. Ah, ah. Oh, Mwakorire? Twakorire twensi korwa ngoriga? Mheshimiwa Innocent Obiri, baba wa parokia ne familia ya Sir Charles Munyimbo, gwagoteba na pole enene eh, inche Aya. Tiga nainche ndwe yane ekiagera Sir Charles Munyimbo nomosemi one orenge omonene ekero narenge omominister county kare bosongo goika ache kondora nekero arenge nyagitari ema bono narenge namorora inche gonkorokwa Esman Nyandika oyo bonsarigo nero ndangereti ngachangera emenwa engaki ende rimo egento ekemo kuzaliwa ni bahati, kuishi ni bahati, kufa tujichunge ngokutole twebeke nsengerere ngira na kukana kwa kanisa ni lazima, ndio mashishi kae kama ya saa tatu mbiya mono ngo tumirano yomo gwe familia erunguri yane ya shilingi elfu mbili. Tutarakura tutarakura ntangase erunguri yo mheshimiwa mbalenga batekoreresie familia mukango gucha mubike gitoru kienyu murerie family bono bari bataraimoka onye tubwati Saransa ng'orokire. Oyo obwata aimoke kiagera ndobaisosieka ing'o gondoche ng'a twakorire omheshimiwa Innocent Obiri mbuya mono ase aya mange gwakorete na kwarurire ngori ya shilingi elfu tano igongagerete omoyo mbuya mono. Davis Abafadha baminto masista watu wote ambao mmekuja kuomboleza na sisi igontagete mbakire ng'ambuya mono naende ase okoremereria mpaka mwaikire chinsechi ekero ngorierende oche chikobigerete gose saa kumi. So I want to say a very special thank you kwa niaba ye family yaitu ya Sir Charles Ngugi Munyimbo. Naende Nyasaye obeire omuya noe nerire riabeire rigiya ntwaga kwobwa chinsegete but because of God's will and I think nokoba omogaka oyo minto oraira arenge nere bw'engencho tintaeti ngende mange igo ndatebe ng'aki kimokogenda mogende buya. amasabo. Igo rende I want to say thank you very much. Thank you so so much. Chairman timbwati naende kende. Mwensi pi kora iga mobatebi ng'a mbuya mono. Thank you, thank you. Father. Pensi Tochake omoroberio bw'ogokoba na okoyegocha ase oboina bwabo. Togokwana ng'a aye bokire. Totegerere, totegerere ase ogokora, kera oyomo otegerera. Rogoro aria iga arate, abande nabo togokorera omosasiroti na efamiri boka, mwarora mwachia gochia oo mwarorana nake. Leo tunamsindikiza huyu ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. Mungu amwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu itakayotuuka siku ya mwisho. Tunaomba ya kwamba Mungu mpokee na umfufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Eh. Tuan. Drone iko juu, achana tu naye. Anapandisha. Itakuwa haleluya. Afadhali sasa hii. Gari iko wapi? Enda kwa gari, tuingie kwa gari hiyo stand. Ukuje na kamera peke yako. Ndio wale huko. Scan. Hebu songa. Mtoto wa hii familia ambaye ako miaka miwili na wa hii familia Wabike kamera yangu hata muokwa. Hapa hapa ni jam. Sayuki. Kwani unaicontrol? Hebu kidogo. Toka hapo kidogo. Toka hapo Sky. kidogo. Usipite mbele bro. Piga picha. Songa juu. Enda huko kwa ule mahali hapo. Tusonge. Songa huko. Songa huko. Tuombe. E Mungu, uibariki kaburi hili, weke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utakaozikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Shika kutoka chini. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida Katika maji ulibatizwa, Mungu aikamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Eliroba nakoliroba noirane naende orende Kristo nakoboka rituko ri'omoerio. Mama anaanza kwanza. Wapeleke huko chini. Moko ana madhari. Mama alafu mochokorori wake kama alafu wengine mtafuata. Mama mochokorori wake kama go. Haya, wengine tufuate family members. Family members wengine tupeane heshima ya mwisho. Haya, mkishamaliza mnasonga nyuma kidogo. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, Na mwanga wa milele mwangazie. apumzike kwa amani. Amina. Nyasaye utakaraba sina kubalinda Tata n'Omwana n'Omwoyo Mtakatifu. Amina. Sawa, tuna maraba. Ali bebijiko. Ebanga nguna kumale. Lazima uweke vijiko. Ya, toka hapa. Songa hivi. Songa nyuma. Peana space hii kamera. Picha nyuma. Eh? Bro, thanks. Usiku na mchana wanaimba wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Kwanza weka hizo zingine ununue sasa. Wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria. Wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria. Linatutuliza malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria. Maria mama wa Mungu, tuombe, tuombe kwa mwanao Yesu Kristo, tuombe kwa mwanao Yesu Kristo. Jina Maria Ni jina tukufu la furahisha, linatujulisha malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria. Wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi, jina Maria Ni jina tukufu la furahisha, linatutuliza, malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria. jina lako siku zote lapendeza, wewe uliyebarikia wa mbinguni, wewe uliyebarikia jina Maria Ni jina linatutuliza, malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Jina tukufu Jina la Maria wakisema Ave, Ave Maria ni jina tukufu Jina la Maria Twaliimba jina lako siku zote. Jina Maria linalofurahisha. Jina Maria linalofurahisha. Jina Maria ni jina tukufu wafurahia. linatujulisha malaika mbinguni wanaimba usiku na mchana wanaimba wakisema Ave, Ave Maria ni jina tukufu jina la Maria wakisema Ave, Ave Maria Ndoro kwa rosira. Ngora na. Sorry. Mwaka bwana. Kamera ya. Sasa hoja ya kamera ya bwata. Kaanza jike kile. Songa tupeane space hapo, unajua tuko live. Maisha ya binadamu kweli, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Mwanadamu azaliwaye naye mke siku zake ni chache sana, yasemayo maandiko. Maisha ya binadamu kweli, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Katika tumbo la mama ya jamani, Bwana asijua siku zake duniani. Maisha ya binadamu kweli, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, Kitu kibaya ndugu yangu, sikieni, kinaleta uoga katika roho za watu. Maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Lakini kwa walio sisi kwa muda mdogo Hapa iwe. ngojea ufufuko. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Aruanga muroni. Abu jarute kurwa ari gote. Bwana asijua Ayana mwina ayo. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Kifo ni kitu kibaya, ndugu zangu, sikieni, inaleta woga katika roho za watu. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama maua. Maisha ya binadamu, maisha ya binadamu, maisha ya binadamu kweli ni kama Iribu. Tamake gari asolia kole mamurte kole mayo. Ayarange karanya tinga. Eh, korwa ria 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 tugoja. Ah, ria ria magari. Mpendwa ulale salama kaburini, maisha mapya umeanza mjamani. Jeneza umelala na mja, ndiyo ndugu. Jeneza umelala, dunia ni ya kwetu. Nasema kwaheri ndugu yetu mpendwa, kifo kinakusemana, tunasema Amekula bwana. Lakini yeye ni mweusi. ndugu mpendwa, ulale salama kaburini, maisha mapya umeanza. Kaburini, maisha mapya umeanza. Jeneza umelala na mja, jeneza umelala, dunia ni ya kwetu. Ni furaha tele kwa walio hai. Sasa ndio maisha yanaanza. Tunasema life starts at 40. At 40 ndio umepata. Sasa ndio bado Utamara wa iro rugoro. Mimi mpaka nirudishe chini mpaka chini life yangu ya Ndio Thank you. Ameacha kanisa lake, ameenda, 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 ameacha kanisa lake, ameenda, kwa Baba, ameacha mke wake, ameenda, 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 ameacha mke wake, ameenda, ameenda mbinguni kwa Baba, ameacha mke wake, ameenda, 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 ameacha mke wake, ameenda, ameenda nyumbani kwa Baba, ameacha watoto wake, ameenda, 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 ameacha watoto wake, ameenda, ameenda mbinguni kwa Baba, ameacha watoto wake, ameenda, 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 ameacha watoto wake, ameenda. Ameenda, ameacha dunia yake, ameenda, ameenda mbinguni kwa Baba, ameacha jumuiya yake, ameenda, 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 ameacha jumuiya yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha watoto wake, ameenda, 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 ameacha watoto wake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba, ameacha watoto wake, ameenda, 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 ameacha watoto wake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha majirani wake, ameenda, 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 ameacha majirani yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha majirani zake, ameenda, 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 amewacha majirani, ameenda, ameenda mbinguni kwa Baba. Ameacha kanisa lake, ameenda, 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 ameacha kanisa lake, ameenda, ameenda mbinguni kwa Baba. Ameacha kanisa lake, ameenda, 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 ameacha kanisa lake, ameenda, ameenda. Ameenda mbinguni mwa Baba. Ameenda nyumbani mwa Baba. Ameacha baba zake, ameenda, ameacha dada zake, ameenda, ameenda, Ameacha dada zake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Amewacha walimu wake, ameenda, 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 amewacha walimu wake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha walimu wake, ameenda, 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 ameacha walimu wake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha marishi yake, ameenda, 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 ameacha marishi yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Amewacha parisi yake, ameenda, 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 ameacha parisi yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Ameacha familia yake, ameenda, ameenda, ameenda. Abamubwate bichiko narara. Ameacha familia yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. Amewacha familia yake, ameenda, Ukumbe, ukumbe. Usema. ameenda, ameacha familia yake. Uma kusolo kumbe. Bado baadaye. Ah, ya, ni kukorega umate mwana. Usio, usio. Karara tiga. Usio kumbe ora. Leka kanda ali. Ngai moko ngako. Kurma. Ah. Ngai moko ngako. Itu? Eh, asogo. Asogo ko. Gene torong ngero ko. Ngina tuli kana tuli. Kana andre dema tafata ni ko agere gende. Ono ko sa. Sembo sa kande. Tuana ko. Amewacha kazi yake, ameenda, ameenda mbinguni mwa Baba. So. Mara banata kila suka ke hoja. Haya. Haya. Haya haya hii. Tacha bono inu bono mukolo kuba. Au kuna ya u ya. Ah, bora bora bora. Ulale salama. La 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 salama. Jamii tumewa mabode wakumpoteza baba mpendwa, tena amerudi ndani ya udongo. Lala, lala salama ndugu mpendwa, lala, lala salama, tena umerudi La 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 salama. ndani ya udongo. Lala, lala salama. Otegererane bono. Abateseronika yeritang'ani isano asome ikumi na isano isato gegoteba ng'a akere nyasaye mbuya mono ase kere eng'encho akere nyasaye mbuya mono ase kere eng'e kere eng'encho mwaseseni buna fata naseseni kere gento gento tokora nogosaba kwa omwari gwoka. Wacha sister gwase kwanza ndio. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, Tuko na kila sababu ya kuendelea kurudishia shukurani kwa sababu ya hatua mbalimbali katika maisha yetu kama binadamu. Mzee Charles amelala, kaburi lake li hapa. Sherehe yake tulikuwa nayo, tunakushukuru kwa sababu umefika tamati, na kutoka hapa Kristo kila mmoja atarudi kwake. Tawacha familia ikiendelea kusherekea sherehe ya mzee ambaye amelala. Ombi letu ni kwamba uendelee kuwasaidia wanapoishi bila yeye, waishi na hekima, hasa kukuchagua wewe kama kiongozi wao katika maisha yao. Tunapoondoka Kristo, kwacha neema yako itutoshe njiani, na tufikapo salama, sifa na shukurani zitaendelea kupasa. Najua kwamba katika maisha ya mwanadamu tuko na vishawishi mbalimbali, lakini tunajua kwamba tunaposimama na neno lako, tunaposimama na nguvu yako, basi ushindi itakuwa pande yetu. Tunaomba ushindi huu uendelee kukaa katika maisha yetu kila siku na kila baada ya mwaka na kila baada ya miaka ingine. Tuendelee kukusifu, kutukuza siku zote za maisha yetu. Wale watakaosafiri na magari na mini zingine, Yesu Kristo warudishe vizuri. Wajamaa ambao wametusaidia katika kuchimba hili kaburi, nao pia wabariki wanapoenda na wanaporudi, uendelee kuwabariki katika kila njia. Ndilo ombi letu kwa njia ya Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana. Efamiri bono namogocha ase amaoga namwakora egasi mbuya mono chinguru echi mwatumeka ya Nyasaye abairaneri mbuya mono ase emeremo emiya mwakorire. Ekwaya genderera nogotera efamiri buna amaoga kare otobeke. Kabulile.